Talo falava I nei vaenga o telefou le si ufonga le lo mua I Wellington e. O le fiafia le san nafi le sa fa iai le pitanu o wainu o mata ia le Sauniga Lotu e whaamana tuai le onos fultolu tu sanga o le malo tu to tasi o Samoa ma te tala alo ia ai ma le Vaiaso le nei o le ngangana Samoa ia Aotearoa New Zealand. O le maru o le whaka a sa I wainu o mata le sa fa tonu inai le Sauniga. O le whailau tusi o le maafutanga whaife auso whaatasi Wellington e ia whauotea ane te rea sau na sau noa e whaafeiloa ai le manu le tinu na whaatasi atu I ai. Na so lea ma le tau au ina o te ngā vai le malo Samoa ma le malo New Zealand ma le langina o le vi o le fua o le saolo tonga o Samoa. O le teitei whono o le maafutanga so whaatasi le sunga il tue ina ia malaki moi awa o le FK a sai wainui o mata sa taita ia lea Sauniga. O le ufui pese a le FK a sai wainui sa whengai ma le langina o vi inga o le Sauniga. Ai o le whawhenga inga le sunga ia tapo ino fo inga sa wainaya sa folo ina le fionga le tua. O le whaife au ia whapele teitu ave whape ma waweli torowa sa ina le taunanga. Ai o le launga na Saunia le sunga ia yoapo kome fono maitu a siata. O malofa alo longia sa tayuru lea I le komisina mawurungo sa moe lo mua le fionga ia afamsanga to le fua whaamtala upu lea na saunoa I le saunoanga whaapitoa o le fiafi. Sa whai uina I le iputi ma sa ta pena ina I le maafutanga o whaife au. Mai sa whaasalawina tu sa o le nei Sauniga ana po e le siufonga o le lo mua I lunga o ana whesota inga te le wawave. E onos fultolu ula o inga o ainga ato mo tangata e maututongi fale o le malo ua whaamuta e le kainga ora ia whengainga sāno nofo ai ia fale ona o amionga le tāla whengai ma le whaatupu vesi I le tonu o le se furu masina ua tuana ai tu nei. O lea whai unga e pei ona whai lo mai e le min stālangolango fale o le malo ia tama potaka na ia tawai o se tūlanga le lei lea ua maita wina, tālua na whaia lea fuafuanga le kainga ora, po le whaarapo tonga e pū lea whale o le mālo. Sa wha mawhaina mai e le imin star. O le maua lea wanoa e nofo ai I se whale o le mālo, o se wha manu ianga, mai te tau ia la tau e wha ngā ina nei whale, o na tausi le lei iai, ma ia mio pū lea, ai moise I le vā matua oi moisi tangata e maututongi ai fale nei o le malo. Whaalia mai fo e le minsta, e tu sa maleono se lau pasene na si iti ai la fo inga, o me o la pata inga lo ia o tu inatu e le kai inga ora, I tangata e maututongi ai fale ia o le malo, I le tono o le tausanga whaale tupe na tua na ia tu nei. Ai o le tausanga le nei, lua o lua wha lua lima, ua afe fase la wonus fultoru ia I tu a inga o la pata inga whapea ua tu ina atu I tangata o loo na nofo I nei fale. Tō tele tangata sa awai se solo te e whaasanga I suinga ua whaia le whainga malo I le tūla whono e tau wha tusa ai le fua o te tongi I le wāo li I matama I tai. O la tau sa awai I lea solo te e I le taimi o se tau mawhitanga o le wauli sa whaia le malaya tutu o le Addington Raceway na o la tau o veina ni lau pāpapa ni pepa ua tusi ai o la tau langona ai moise o ni fua ma sa I longa o na leo te tele I la tau ina ua taunu atu I lea no fuanga le tamaita I mean star tupe ia Nicola Willis o le whaatasinga ta itai o la ufai bisnisi le tumalo Canterbury le asa wala uina I le mean star tupe mo sana saunoanga ta luona ia folosia I le parlemene le tala whaatau au tū le tūpe le whainga malo le Vaiaso taluai. Whaali ai e se suisi ni o le sosa ie te o tangata whainga luenga le malo le pisa a o le tamata ingo ia Sionian Barons o suinga o whaia le malo I le tula whono me tau tutongi o se whainga ua whaina ai tangata whainga luenga umo le tunu pe una si le fia tolus ful tolu la whainga o ni mata upu sa I lumo le whaamsinonga e tu sai o tongi le tutusa mai ua tau fia uma ia mata upu talua na whaia le malo ia swinga nei I le tula whono au tū
mai o se tūlanga o ilonga, o nā whai nā i se vaenga tele o te ngata whainga ruenga, ai mai se ale i tūpāo tina mata mā i tai, wha mawhaina le pisa a, o te ngata e o pito sili o nā whaina, i suinga o whaia i le tūla whono le nei, o la tau ia e maua lalo le fua o la tau tongi o loo maua i le taimi nei. Wha maunga mai le talo le tupe le malo o manino mai ai, o suinga o whaia e le whainga malo i le tūla whono le nei, le ana pāsia i tūlanga whaana tinati le tonu o le pālemene, o le a whaasau mai ai se vai ngā tupe e tusa lea ma le lua tesi ma le fitu piliona tā lai le tausanga, po le a whainga a toe se furu lua tesi ma le valu piliona tā la i le tonu o leisi whātausanga o lumana i nei. O le maua le itua ngai mai se le societe o tangata whainga luenga le malo, o le mafu anga o le whaia le whainga malo o ia swinga, ina ia maua ai se vai ngā tupe tele, e tau whaapaleni ai le lātu tala au tū le tupe, lea ua pāsia nei mō le lua o lua lima lua ono. Ua whailo mai le means tau a wala o whela ua inga ia Chris Bishop, e amata i las whareile a sau nei, o na whaia whaatala noanga whala o i tele, e winga i se fuafuanga, e si iti ai le se lau se furu kilomita i le itu la, le tapulaa o le sawa o ta'wale, e o ai i le ala tele o le transmission gali. O mati o le lua afe lua se furu lua, le ana ta tala ai le nei a wala tele i mātu o le lo mua i Wellingtone, e tusalo na tau ma le tasi tesi ma le lua lima piliona tā la. Ai o le tausanga na tenei, le ana si iti ai, i le se lau se furu kilomita i le itu la, le tapulaa e sao ai ta'wale, e o i lunga o le awala tele, o le Kapiti Expressway, whape ai ma le Expressway mai peka peka, anga i atu i Otaki. O le awala tele le transmission gali, na fausia fo i tu langa tau le saonga le mu e pe o awala i e lua. Pe ta aisa le ia o fia i le si itia i le se lau se furu kilomita i le tu la, ona sa iei nisi vaenga e le i uma i le taimi na ta tala i le ngā luenga. Whaalia mai la le minsta, e awatatu i les whareile o na maua la vano le tunu u, e whaalia ai o la tau le ngona mamanatu e tusa o lea fuafuanga, pe si i le se lau se furu kilomita le mau lunga o le sao o ta'wale, pe le ai i le awala tele le nei o le transmission kali. O le astonai le asa whaatautoi nai le teitai o le pātia le act ia David Seymour, e tau aveina ia le tofinga o le sui pālemia o New Zealand. Ua sui tūlanga atu o ia wawasa manai o Winston Peters, le teitai o le pātia le New Zealand First, le asa ia tau aveina mai le tofinga, talu o na tūla i mai le whainga malo so whaatasi o loo tū nei le foe. O se vaenga o le manienga mo le whainga malo so whaatasi le vāo pāti nei e tōru e whiaua wa i ai le taitai o le New Zealand First, ma le taitai o le Act, i le tofi sui pālemia po le pālemia langolango mo le umi e taitasi ma le awha tausanga o le no inga o loo whaanga solo nei. O le ngai o inga mua la si moa i lona tofinga o le sui pālemia o lona langolango ina lea o le ministaia Chris Bishop mai ni whai tionga ua whaia iai e mafua o na osana la fonga sa whaia i le Paulus Tofi i le taimi o le whaalinga o musika le Aotearoa Music Awards. O le whaiunga na Vaiaso, le asa whailo mai ai le whainga malo so whaatasi ia le filifili ai o se ali na ave mua ma ampasa o New Zealand i tonu o Japani whapea Lucia Matake e whai ma komesina ma ua lunga fau i le tonu o le malo Peretania tele. O ia lea o le li eswa whai a Hamish Cooper ua wha se fulu tausanga o nganue ai i le matanga luenga o le vai whafo a New Zealand. Mai o le masina o se tema lea o le a amatai o nganue o ia i lona tuwhinga fau i le ofisa o le malo New Zealand i le ai o lone tona. E pei ono sila fia na wanoa le tuwhinga le nei i na ua tuli i le minstar vai whafo ia wawasa mana i Winston Peters ia le komesina mawalunga sa iai o field golf i le masina o mati. O lea whai unga Peters na mafua, ona oni le fonga field golf sa whaia whai tiu ina i le pelestene Amerika o Donald Trump. E tō whātangata ua mali liu ma le tō se furu o isi ua manunua ona oni whaalawelave tauta amale i le tonu o aso mua e lua
o le whaai unga o le Vaiaso malo lole nei i te tonu o New Zealand. O le tai au le sana umai le ola o se tamai tai le whale mai, ona o ni manu anga mai le whalawe lave na ta wale wale island na ta wale, i le awala lau papa i le Tuakau Bridge i Port Waikato, i le Fiafulous Forele Toluai, i ni nai tū la ta lua na whaama malu, i le taimi o le whaai unga o le Vaiaso malo lo le nei. Whaelo mai le leo e toru istangata na manu nuai i lea whaalawe lave. O lisi whaalawe lave i le Fiafulous Forele na maliwa i fo ise li i le tu malo o le Waipa, i le tonu lava o le Waikato. Ai o le tele titi o le vailuanga o le Paulus Forele a malama le stonai, na feto a yaini ta awale se lua i sauti o le nuu e ngō kaua i le tu malo Northland, mai to tasi fo i le tangata na uma i le soifua. O lona whao tangata na whano le soifua, na la veala na ta awale i le Paulus tonai i le awala tele numelas furuono i au ki lani. To wha istangata na manunu ai mai na ave i le whalamai mai i lea whaalawe lawe, e au fia i le tolua e manunu a ti ngā ina. O le tūlai ono i le tae ao le so lua an tae ao, whaato a uma i le vai taimi o le so malolo po le long weekend, lean a mata mai le Forele. O le taimi o le so malolo le nei i le tausanga o mawai, to tolu i la tau na mali li wai, ona o whaalawe lawe te tupu i lunga o le awala tele. I tālonga, I soka whaalewao malo le tupāto mai tai na whaia ina le au soka New Zealand Football Ferns i le la tālonga ma le aua Venezuela le sa whaia I se pānia I le tai au o le sa. Mai ua whailo mai ai le li whaia onga ia Michael Main e ono whaamalo lo e le tā alo I nisi o le au tā alo po o lana au I lona lua o tā alonga o lo o whaamoe moe iai. O ai o le tā alonga pei ona iai le tae au le sa e tolu I eskoa Venezuela ai tasi New Zealand. O le so lulu lalo na lua o ta alonga whaale vao malo I le vao au lua, mai o lo mana alfa ia ongo New Zealand, ia o atu iai, ua lava tā pena ia lana au. O le li o Michael Main e le 11 nei taru na filifilia le tofi whaia onga ulu, mo le au soka a New Zealand a wata penanga, mo le ipu ale lalulangi I le lua o lua fitu I le wasenga o tau maa tai. I ta'alonga nei ti polo na manu malo le Palsa Wellington nei le la ta'alonga ma le aua le steel le inwekakol I le san nafi, ai o le ta'alonga e fitu se furu le Pals ai whali ma le steel. O le Vaiaso taruai na malo ai fo le Pals I le aua le stars, ai o le steel e tasi le ai na whaia ina I le la ta'alonga ma le mystics. Ua se atu I le aua le Warriors, I le kapi liki I le tūlanga lua I le whaasalonga o aua le taumanisanga a le NRL, ina ua malona tau I le ta'alonga na nafi, I le vama le aua le Rapidos a South Sydney, o ai o le ta'alonga I le malai o le Accor Stadium I Sydney, tolu se furuono le Warriors I le tolu se fulu o le Rapidos. O leisi ta'alonga le Warriors, e toi malanga I fo I Australia, e ta'alo ai ma le Cronulla Sharks, whaia leile stona ai asau nei. I ala whai unga le nāle nei vāenga o telefou. Samoa, fala
tangata ai roa la malama au se panga ole puai le wa masa ai uilea o te talia malo ulotu fia fia ule oe se o te le amana ia ai fa ano ano ai olo anga a eita uso tutuila ua ela ita fai mai o Samoa isi sifo e mativa ai ngalo ya oe oe lava wai whanu maina Lotu so Samoa se tau tuana sia tai noa ka ai mata e a whelele e mai moa le malo si mai le atua ala tama poto e fua fua o me ana e tawalea ai o matua ai fa ano ano ai olo wanganga a eita uso tutuila ua ela ita fai mai o Samoa isi sifo e mativa ai ngalo ya oe oe lava wai whanu maina Samoa masia na olanga na osia ie e lava lava e pala pala foi mea e whai ia na tawafa le ai le mea ai tu apa e susule tira sia na tama tolu masina whawhangaloa i le mama ai sea e ala walai uso e lo tau e ana mai te tama i moa alele i o mai awane e tawatua i tangata sia taolanga mana tua Samoa ole penina ole masa Le whawhianga masi whangware lo whapese peni no tia whau li tau alanga Solomona ina o se fulfitu minute tia nei le tūlai valu ia nau mai atu le tātou telefou le nei tai au ma le si whonga lau mua pe oni tāpenei na le whionga la wano ati lawa
Malo. Malo lava. Tasi malo fatalo fatu ni tai au. Ya, malo foi le usu, malo sin ni tai au le amatanga ngā luenga ne Vaiaso foi. Ya, ole ya so malo lo le so nei o le asfana ul toina. E le utato malo lo mai. Ya. Ya, lai ele 11 fo ya tudan manana sai ka langa malanga sai o ikanata. Ya, le utato malo lo ni tai au. E manatu ya o mawal malo lo le tunu. Ya, sa ole le. Ya, ole tai on le lalen amata itato fa sa longa mai Samoa. Ya. E le famile tuina le ono sfut tolu Tausaga o le tato malo tuto tasi. Ya, ole ono le tai ole na tala itato fa sa longa el frequency po le ala leo. Ya, le na mai elu Sauniga Lotu, ma vai pesi fa langa nu. E ona fa fonga mai lo leo le atunu. Lungo le ala leo. Ya tato fa sa longa. Ya se yo o mai lava le tai ole atala valu. To i lima lo le valu e mai. Ya, la ua. Tawulunga i whawhiwhianga o tisi ngā fua. Tai au toi fo, iuma whanau ia o ngam tangata whai ngā luenga. I ngā luenga masan. Nana ia. Ia, ole na, ia ua, nei fo i Vaiaso pe ona si fia tātou tunu i tonu ni usira nei. Ole amatanga fo i Vaiaso ngana Samoa. Moni. Ia, whataua e so se atunu ia o loa a inei atunu ni usira. Ia, ia tātou ngana Samoa nei Vaiaso. Ia, moni lele ia. Le ua tatou fo lau e nei taimi. Ia o le manu lau tire nā le Vaiaso ngana Samoa. Fo o le ia manu lau sa fo lau i langi maa. Ia le ua tatou ia i le tai o nei manatu. Ia ua afal Tausaga. O le sa tapena le lau sa ma manu le lei. E le ua tatou fo lau i langi maa. Le ua ma ia iuni. Mana ia. Ia o le fo ua a matal ni masina. Ia manatu fo ia ua tapena fo ia lo lau fai ngā malanga ni masina. Moni le lei. Ia iuni. Ia o le ua se furu iwa minute. Te nei le tu lai vat. Ia, toi fatal vatu mo fola fatu le tunu ma lol fola manuia. Tai au le nei o le son fua o le son lua o le masino iuni. Sunga i whawhenga inga mawhale tua nei te maamtina mātua le tunu utupu mai o le malo se le tunu mana i whanau. I o lo tai mai leo leo le asmalo lon nei tautua nā ma o le saong le mua lau ta vale. Tātou le au e whangota mai e o i swimming pool. Ia le se panga o le paka nei aso pe a fia ta fau. Le mana il tau. Io. Ia fai e fia nei tamaiti nei aso pe a pe mo la manoa. Ia le tele lava lau no fale. Ia e sa o tala vole. Si le no fole fale nei no fio i le lo metu. To so ale fala i fa fola au. Na. Watu mo pele swipi. Fai el pele la no la au mo tamaiti. Ia matua fa vela lu ko ko lai sa ko pai. Ia nei va fia ia le nei aso ki male tio tu fonga lo mo. Ia na matua fa ele ki o i fa fola la au mo fai swipi. Ia adu ava le swipi wa ma lo to ina. Ia nga ia ne fai talo fa sa mo ia so la. Fai ta isu. Ole po le na po le son nafi. Le sa lo to il maftanga so fa tase fa fia Wellington e po di do man hat valley. Sauniga Lotu le ole tuto tasi matatala le Vaiaso ngana Samoa. Le sa weil tat ofisa tas. Ia sa ole mana ia Sauniga Lotu nafi ana po. Yo. Ia le Sauniga Lotu umi. Ia pupu ale mana ia. Mana ia vi ngore tua se vai la tu foi la malu tu tu i pese Sauniga Lotu. Malu le mawala. Malo foi le sunga le toina ia mo se kalesia ia mo tapeni no Sauniga ia mo se maftanga fi au ia mo ia o telefone tatu paanga ia sa mafuta i foi o ka se fia na ita mama na tina matua sa awai ia mato felo ia il taimina mai el Sauniga Lotu ia o mai no to futanga tama na iputa ilu ia o le iputi o le fiafi ia na la sa tali le ia foi to tele na wanga ia tu ainga ia fai le kofi ana po ia ma fa ausi mane ia mane purini vai na mana ia le na matata no nga fa mo ia le autunya le puti ato tele ni se le tunu sa wai tato pa ia do tele na ita mama na tina ma tu foi le me se pa anga si fonga la mua o la to foi le vala au mai ia ai fa longo me la valingo le ala le tasi onu te si ma tasi fa mo io isi foi le e mai mo mai lungo le Facebook mo le tato YouTube ia le na mafuta i fo yo o ka se au le fa to le au le ya tanga ta Wellington le mata to pa anga so le le fa no fa te au na fa ta tono le fa ya tu va ya to si la fiera to lo la le nga o le ata mai se sa o le o to le finga luenga tu fue yo Mario Savilina Jerry Ana ia mo ta to finga luenga ato pule mangafa ia il po kala me ata te vai fa
ma yo to vai mai ya le siti na mai tasi tu lo va ni ta tasi yo usa ma no minum ya fo dinga to anga ata yo lo vai mai uma fo tu anga ata ata o fa no ya uma malo ya ma na yel maftanga ya le mai mole tu no tatu sa nga lotu na no po ya tonu na filo i masu ya ni so tatu o fa long ma fa fonga ya ta yo ne la son fua ya la ta sta to pc la so ne la so malo lo te manato la malo lo mo to tele ya ne to tausi la o ki ma le ti o ta yo ne ma sa uni fo ye po la sta penanga le au nga se ne ya na ya fa ne mu ni ta yo tai ora smalo lo fa talo fa tu anga luafi ma lo fa tai ya ole sunga ya saulo fa ya talo fa saulo ya mo fa tu a terisa ene ya le la talo mo tatu pesele ya vai fo le taimi All I know,
Whawhianga Malsunga ia tuana I matia tiunia vai lua la Samoa ina lua se full valu minute o te nei le tu la valu ndo e whamla tuato ila to e whaonga ina awala o na whaafi. Ia ele o mwhai o na whewa ini ana whaafi teimi nei lo ninga e po e pas. Moni. Na. Tau ia wale malo longa luenga nei. Malo lo le whale ma. Tu ili muli panga pe upo e masani ele uta pua. E iei le talamana ia le au ngafo ie. Tātou talatan noa mawhaasoa iei. Tasi u te ilo o iei lau check account, iei lau savings account. Ia, mo. O le manatu o ni stanta whai tō whā o le me tau tupe. Pe i whai tau 4 piliona tātou tupe i e ngau I le vaanga le o le check account. Manatu lo le tangata o le na check account o le na tau ngā tupe lea. Ia. Le tau le transaction account. O le te unga tupe lea le tangata e whaonga I te mi uma. Whailan whatau ma me umana te whai. Ai a whapeo le loka I nunga ise le ni le tupe lea o wa mara tausanga o lai ia I le tupe le whaonga. O lai ma I mau le tu I nai le ise interest e mau ai. Ai si le tu le savings. Ia o te iloa lea tangata le iloa lea tu langa wape. Ia mo e whawhonga mai I lau savings. Pele o foi sau savings account anai e fa nga lau te nga tu pena le check account tau fina lau tu pe te we pe lau tu pe e ma na ile tu le savings e mo wale interest e mo le interest ya umi pe te le tu pe umi na te ya la mo sin na se le ni e mo ya le te ala ya ya ma na foi mana tu fa la foi to fa e fa mela tu mana tu e pe ama le limas furtolu piliona rate o tu pe yo e maua e tangata pe awha pe tuu I se ile account e mawhaiona ola. E mawhaiona tului e le bank. Ia whaula veo le tuu ile account lea e le eise interest e maua I wale ngai o I te miuma. E na ole ola le me mawai. Te loe lea ngai e ta uatala lea. Na luinga lau ta. Te lea o ta tupe mi ngoi I te miuma. Ngoi. O te ngā tupe lea taimi te vai lau pei o te le, o le lau te le numela. E umalveaso mo vatu pua mani fini fia numela. E ngā lulua le unu. E ana fsilo le fea la lea lue tupe lea. Ia ma ve, ia. Al Samoa. Al Samoa. Ai hanu ai Vaiaso umo Samoa, o isi atangata pe... Ama, fea. E anu wha alua, o isi anu wha alua I Samoa Vaiaso. Ia, lena. E fea po loka fa le tupe santo e aves tupe samo. O tupu lan fa le tonu. Nei, le sina tala mana e so so. Ai mana ia fo tu lo va tu fo. Ai mana ia fo e festival la fo no fa le tupe. Tai mo le tangata fa tu fo wa tala mo wa ia. Ai mana ia festival la fo no fa le tupe, tai masina ma tatala. E vai tu lo fa le tupe wa fa tolu na la fo masina samo. Fa sala taita. E te lola, e mana ia lo manatu. Ia. Ai ia tangata hata inga uofia whaini ala tō no ngā tupe. A ua whainga tāna whai ai ono le tele o tupe la fo Samoa. Ia. So lo lewa atu le history po le tala anga o lau whapela le masina. O lewa atu le tala anga o lau te unga tupe le lau account la leo le. Transaction account po le check. Ia. Samoa. A pala ia tula tangata i le stama I Selong. E whainga tā ia. E pea mo le loan whainga le whata I ngā whape tele a tupe le tipi me whole o loa whole le whatau me e tongtong. Afterpay. E a whaina I whoi se no ngā tupe se mo loan se tangata. O whoi lai vai, o whoi lai I tangata I tau whai whai mo kesi a. O se whane. Tu se tilo ia le whai tupe whai mai sori. E se vai e alu uma I tupe ia pela tupe la foi Samoa e mo miel fale le yo lengo ia ava ila fale tupe le ia lengo tanga e le tele nen tupe alu so ia fa ngo fie na mo kesi ngo fie foi na mo la te unga tupe a small loan foi le tupe fa itala ia va fa ngo ta tu e pu le fale tupe Mas tu la fono la volta I lua il masina na la fo tupe Samoa. O e ile tata nonga mtabule. O le vaso te nei le Australia na ufa matala tua ile lo matua. Ile so lo matua o le tina. No mana tama savat vale. I no le wipi. Te wafe ile New World. Tong yel pe paltina.
Tatu lena matua uma nas tofio muri o faanga mau famrianga. Ta I tatu pesi. Atu inola. Ole atu vai atu ale mata mo tata. Ya. Ame Martina o le siasa na so na lua fenga luenga. Oh. Au yelen mo ina su 2 milion. Ya mana valo le fie la tu lo fale tu ata ule ai. Ya na la fie fa pe tal fa se uso tas. Ya. Uma pesi na so tai. Mana tu va so ngana sa mo nei fa ta wana ngana. Mo. Te lo no le malo lo nga luenga ma o nei. Ya. Ta ya ola. Ya. Ole a matua sa uni fo ia onga mga luenga fa mnatu kato ngana. Te le lava os freile ta wulunga ia. Il va sonne. Ya. E fa yele sa o tanga sa mo le tele o lato o nanga ia onga luenga. Ya. Sa lato le fa yele malu ta ya o le me ele uli. Ya o sap sui ya mar ke pua mar pan ke le la. Tausi ya o a onga. Ya. La foi la Lotu matua e fa fia fa ia onga ma onga tala ia tu le tato la e. Sa ole tato ngana o tato siva. Tato anga nuu tato tau mafa. A te rola tu fui. Ai longa I senga luenga I tono New Zealand nei. E le whata ngana Samoa le Vaiaso. E le ngata I tau mafa peona tau. A o le whangai no ngana. E ia na isi na I tato so ia papa e ia mana isi ia atunu oro. O loo au mauni New Zealand. E pe le loa wha Samoa e te vai atu. E oro le Vaiaso nei. Te vai atu tau mawhai ia tau tara se up Samoa. Sa o le. Ya misi foi na ia tato wala ia tau I talonga. Tau te vai nei foi o fatalo mai tamana I ngana Samoa. Io e sa o le. O mana tu ele le si o le teine Samoa, e mau paulo tu le palang. Ia. Ya ua o le e famela tala le palang I le. E tasi ale up Samoa e ita I le mana o ta. Lo pulo le fala vela. Oi nos palang si ele mau paulo le Samoa. Ia. Fa vela mena son fuata ula sa. Fala velave. Ya o Paula no le upulei lo le stanta le me ta ulo lo punga fa velave e lo calor potu ano. Ya le ai. Ole olanga ia mar so fuanga Samoa fa fala velave. Ya ai malo, ya malo e foi upuna fa tawol ne yaso. Fala velave. Vili mai o fa tolu limo no fa tasta total noa. Mana ya. La tu ngana sa mo ne Tausaga ia malulo sa fo lau ilangi ma. Ia malulo sa fo lau ilangi ma. O fa mo lava ia o le ngana Samoa. Ia ta ola ola ngana. Pe fa ola ola ngana. Ia umale se ngatu pulanga, sauri se ngatu pulanga, sauri se ngatu pulanga. Ia. Ola ai lo ata tala ngana. Mana ya. Au wala I mo le ngana I pe tatu tu tal no ngale ne o pese. Ia. Ia o tuspa ia I la unga. Tonu e kale sia, tonu a inga. Ia le fo ile tio Samoa pe o tatou li tio, ma si tio Samoa le fa ngare ngana Samoa. Mo. Ia le la tau te ia ni te. Ia. La son para au foi. Malo se fu ta lo fa. Malo se fua. Oi, talof mali. Alo fa. Malo. Malo. Talofa. Mai oi le tinamtu. Ia. E na uia fafkai. Malo foi a uruale. Le kawakai ma de usu. Ai la. Malo fu tapua. Va foi ar kausinga a inga. Malo. Ngai so malo do uko. Ia. E se ia so malo lo Australia I las fana ultupu. Io e ai. Oh. Malo do ia kanga ka fainga duenga. La la masina na fa manatu. Ole vai aso fo. Ile so fua. Wasui la ile tupu po na tu maua ile tupu tamaitai. La ua sui ia makauri fui a sui mai ane a Commonwealth e sui a kuala langi da lo Commonwealth. Sa. E wai de ese kupu Australia. De manga kura fanga. So I va la auto sa le te vai tu kale. Sa. Malo, o me tupu Australia ni te mari. Ya de yangi meu kupu ke fui ai. Le a fui ai de sia Australia ia kalo o fainga fale o me fa penga. Sa ungi mo suinga fore o langa. Kalanga o ngā ruenga fou Australia, pero ka inga sa ungi a kuri kalanga o malai va le kausanga fou. O le aua fausia le museum piko siri fo o ke dei Australia le mako piko ngei.
I Parramatta, o ngā museum ke le ke ore museum ke le ngai Euskaria le la iai. O le ai ai whamama a venga i Kongo ma ko pikongo ui marai vale le la o mai le feo ai aku le kasi le kula ai a feo mai mo ngā le se fulu lima minguke. I le International Airport, ia o le a whaingo fie mea umai. Ia, o le ai foi la ma le kaunga ka foi o whale le mākou pikongo ia e le kukusa mangi usili. Mole. Lau sili atu le ufatau e ni usila le ngana Samoa le vai taimi. Le aso fina ngalo fatina matua e lau tu le na malu lo usama fo lau langi ma. Le aso ufa uinga ina le aso manatu fina ngalo. Manga ia le au ku. Ia manga le au ku ngā le kuso le au ku mo kanga ka mākua. Mangku ia de mala mai ka mai kirai ki ngā onga maula e ngeia kung olo ka wawa olu ngana Samoa. Wai pe mafa kele le au ku ta fa pe ka mai ki a onga. Ia e fisosoangi ia ngai ka mai ngai e whaia onga. O le aso whaingo fia ina la o le autu. I ni upulata mai e mamala mai tamiti laiti. O le afu le au kutu fue. Ia malu lo sa fo lau langi ma fa pela tamita i lima tausanga ia le tal noi le autu. Dale fa whaingo fia ina. Ia fo lau ma le saunga le mu ia makua saunga le mu lo ainga. Talo fai nei tamita ia saunua. Ia fa ku le winga lau kala fui de wa ka mai ke fiu fa ma ma se longa ko nga ngufu. Malo o ngai ke lua malo do ia wai ke lua malo do ia so uma. Malo. After time fa so mali o le ile sta. Fa longo le i le co-saving, manga e manatu o tasi. I le mele o le saving account. Ai whaasalanga o le saving account, pe a whapea le whaongaso o le mātinga. E le oso e se interest. Ai e malo ale osa e wai le se mikalango e rengi saving. Alo whaku. Ya, Yes, mani. Vaiaso. Ya, lo whaku. Ma le tato as malolo. O le fitau i fo me so malolo a Samoa. Tu já le tau te malolo fa ta si o tato New Zealand Samoa. Malolo tato las fa no le tupu. O tato ngana, ma tu totas. E malolo Samoa tu totas. Ala o uma ta pela wala ulia ia ta auto i fo masan. Tele i o fala tonga in sa vale nei ma onga. Ma tango fi o isia onga i nei tamiti fo i e preschool tamiti onga e fo rai. Lo portal file va veaule na. Por a fortoro le na lo pasi a pia. A sa vale nei tamiti nei te o fitu. O le ma nei o sa vale la te tamiti le te mana tua ia me ia pe a matua. Mo. Ya le termina e sa vale il fo. Iva fa. Iva lima. Iva lima no ngata ala o sa vale il fo. Sa vale mo na pele ai. Le ai sa vale muri. Oh. Ia. Ai oi, la le Tausaga na ngata ila o sa vale. O tele o. O se vai meo le iva ono po le iva fitu. Ese ia ta savali so o ala tua mai. Ese le ala wata no foi fafo wata matua wata va vai tu Samoa. Ese le mana ia lo ta wai ti singa o savali. Isi singa fu ona ti munga ia lo savali ta masia. Ia o isi singa fu o langi le tau. Ai termina na singa fu o termina. Tasi le tele tau no le iva le le au malo. Sa o le so. Tu fa malo ma nei leo tai au leo no e po le fitu po le valu ia na le matapongia ona i leo. Ma na ia le tai au po ar te mo le lima le anga i savali tai mo no wa. Nei e swinga le ia nei. O le si taimi na ia so ia o Sauniga Lotu toi tai tu la o Sauniga Lotu. Ele va pe o tato mele Sauniga Lotu. Ai tau te le na taimi le ve la le la mata tau. Wato alu sa vali fo la illa de la ele se me mafai no fo ala fai sa no fai la unga ya fai la ma na ya ta ni el wa ele la umma meu mo tel me ya swinga na tai ya o si me na mai tau na tai mi tel o malo fa lo ngia sa ya le tau no mai le malanga mai ya le tau no mai watu le ta vale e per swinga le tai na le lua malo fa lo ngia Tausaga mo sa o le mo ese ala so ese foi nei aso ya mo ya sa tatu le lava vai la
ia umolo usa vali tato tua umana nare lava e to savali market ia mai le market li o tamale te pancake ai ngul pa no ma fai o ia le fo tata ai ale ile so ato i o le la le yes tu petanga mo le mana vala ta mi solo il market ta mi solo so la ia mo il tanga to ino no ule fa ta won ta mu il market ia so so i fu ai ni si sa varia so ti singa fu mo ni vai ngal mai to ia vi mo fa to vo limo no fatas na tata no vo ti singa fu mo tu ia so ia o le wono fu to tu sanga le malo sa o nei tai au e na o mata Sauniga Lotu ia na whafonga leo na tunu o i pespese nga tuai na whalenga lu o Tausaga te si iwa ono lua ia te vai nani le iwa o pesena te le lo ia whalongo taimi o lein pi ano ma na ia o leo to ina yaso la o pesena whasa le anga le tātua ni tai au le Tausaga te si iwa ono lua ia ia ma lo lava le whafonga mai tautua si whafonga le lo mua o le wen tatu wala auto e fa matu tatu pesena pe ama wala auto talo fal wala au talo lava ma lo sei fuata ma alo si fua ma lo o le wono sfruttoro da sanga o le sesena fua Samoa pa matino e ongo sfruttoro foi da sanga le ya che o ka o ma o tutto tas pa pe polar che me lo che mana vai che me nge ya so o le che bila te pa pa pe polar che me lo pero que la que ha va tu se me ta feilo ia ngai il ko pe kongu o ala ata ia wa ka o male se singa fu ma sai ninga ole o awole ma lo nga vai temi ba lo fa lo nge o ma lava o ia suma i tato ofisa mama ia wata tato mata ai pe le se vai ngai o ngai fu tat pokalame pe fina ngalo o kele o ata mai la mai le ongo se pulu e tau le ongo tolu oi le ongo tolu o fa vela o te fa le lo le e nga me nga lo ke ai fa lu ngo la tu sua tu ia le ofisa au ke le mawala lima tasi man Kevin Avenue la talata malala ka pia north ya tau sa mo nei po luaf siri ai po feti fongo lo mua inga feo le me nga ai le fa le foi le Saint Vincent tipo ia ia ole street na ia numela lima tasi o street le na numela lima tasi ia o le leila o la ke se kening o ta au ma vatu pe tonu e mata ai ma ia mana ia ia no vila que foi mo tu foi winglai ia ka ia ai te le sa wa mo ia o fa bla nga ala pe po avo ia ko ia nga e fa ali le nga longo ma singi nga okay ala la ko stai mi ya ia wale le lima tasi ja vanga ia wale ya tu port fatto lule na vini mas tamale i Tausaga o matu ele ase suma ia fa o tu tata bese ia o bese
Ya, le oi le statu wala le tong fai mai talo fa flau. Malo se fu. Malo se fu. Malo se fu. Das. Alo, no la valonsa. Ya sa no mai a fele sa el falau. Oye, olo. Sa no mai. Oye, de quick es mi kwai. Ya, sa no mai lo va nganet fi sa no ai, man fa lo. Oi. Tama, fa fonga ta telefoni e va vetato no ala net fa longo politio por Facebook net e tua ya la. Oye, olo makala YouTube TV. Fa tangola tu telefoni lo fo fonga lo talinga na va vele ta no nga. Le matetala no ato le fa tali lo tali mai. Oye, va ya kufu dale. Ya le tala no mai no le mo lo no man fa lo lava. Saya lo programe ma olo ke makamaka ku ni YouTube TV. Ya le. Ma ngai lo programe ya le vo fa longo ku inisi o ko sa mo mo. Ya. Ale Singapore. Ya, wa unga makao savali Singapore wa unga Saint Joseph. La Tausaga le. Ele kasiva. Fiku valu. Oh. Ya ko fikuiva wala ang faya o ko savali lo nga. Ai yelo makole. So ke wala sa fai. O pisa. Ia le so ke ala ang faya nga. Ma on makonga ngare o au su meu fasalafa. Ora nga TTC. Oh, so. Ia. Le vengo la ku fai ka ko interview kai le official kai via. Ma ko inga le o ke na kui. Oh, isa ona luata no ken ya tun fon sa. Ya le ke video ko fa malo ku le. Fai le luanga ma ka ngo fievo ma ma. Sai. Le ngai o ka ku lua. No au le mai. Malo. E ala sau to e mai mo to singa fu nei taimi ni me o sui lau si la pe fu le. Fas fu mo tu Tausaga ta waile te fa so mai. Sa ole le ya la sunga o ka se ke le ole. Pero ko ka kala mai me ngo ka onga iaso. Iaso. Ia maka ngina ia salwa kul ma ke ki sa varinga ka wai kai a. Ia e mon. Ora ko mo wala me o ka fia ko va ku. Le o so ave le me faili a fu. A wa so ia. E ke la ku fa ka ula kolo. Kama we wa ke le mo kolo a. Ia mon. Wa mo le lo ako kai e fa kali kai me. Wa o ma ko sa valinga ia. Ko a fo apa kai o ka milonga malai. Ai no tanga tai. Le mera we ngile le petesa ma i ka ko nga o ko pulanga i ka ni ma ko. Ia mo. Ia ogunga le singa me la ka la pisi ya. Nga si me nga le fi nga vai kai. Me le la pisi me lo ko. Pa polo o male. I kongole o le town ma city ma keki fa solo kwa ilunga mero ngi kalinga in ma ko wa kai Ia mon. ya ni ya o ma kumbusha ya o so valu kaningi A fuala le terminal le tele la fa tau tolo na tau lia le terminal. Ai longa te nga fatia le terminal se sinto ya lo fa tau ni tolo. Wa ese me wa ngai tanga te wa ngai me ai so si fai. Ngala wa ye. Ye la su sale ele me le e ke la kwa fa ku kolo wa sa fa ka wo ina. E ke mo ya la kwa fa wo toli. Fia ko kolo. Ma pega. Alva kihangi. As se la ka kainga. E ala. Wa afale pu kolo le. De leanga la bio ku pulanga wa kaningi. Ai ki kilo ya wa kale fie na me o voi la wa ngale ngoa iku me abio ku pulanga la fai mai me o ka ronga la kapi Malo. o au sa o ka alo ke ka longa nga vai kam Malo. Pa ftai mo la fa soa ma
wa isa ni vai kau mangi vai kai ma kele alu po kalame ma le ku fa longo vai ngoli pa mangi ka ka ngoi ya malo e mole kule fa malo lo sunga ma ya lo fa ni le lia fa ile ola mal malos ya be ka ko ngangai i lunga le po kalame le ona ngang sa wa sa wa onga la onfa onga sa e vunga inga me kia sa mo me e mo o ka me ki amaka ma sa e va mai kam ya va sa pa ni le ya pena ya va pe talofa lava ya o le ke fa ia o kan ki si ai malo do pa so fua do yo le la wa ngau ava kwe ila la kwe tani au ngai ko fa mai au papa ava mai ya wala au lo ngo what's that ya wala au mai lo ngo mana ya tai mo lo fa so wala nga mga kia me ke kaulo ya o ye ka makie ela lo vo la ke le ulo le nganga ya ma le lo sa venga venga pasi fa ngo me fa lo ke kom malo pasi niulis malo so tele nei ya lo la tunu to nga lu e fa lo me tato di jo I e pas okay faya I bisa wanga I pa langi le ya kalau fa da la kun kayau o fo samo a fesi mai what's that it's a Samoan language we use our aloha ele tato ya tai mo fa so alo tele atu ya ba tai la tu fen ya le fa se fo Well, tato o le ofu sa mo o le puletasi. Ya le ofu tama o le ele o le upu alo o le upu wai. Fa ngalo tu o le ofu wai e fa sa u mal tato ele o le ngona le wai ngoi tato of tin sa mo o le ofu tino ele. Tino ele. Malo. Ya, le wese le statu walau. Talo walau. Talo walau saya manuia. Malo se fu. Telefoni. Malo se fu. Ora ma se fu maua, sa no mai fele te walau mai ai. Aloha. Talo walau. Talofa. Ya, sa no mai. O te fifa soa ile autur le Vaiaso le ngana Samoa. Fifa soa le Vaiaso le ngana Samoa ona o afo ia o se faya o nga mo tamaiti laiti. Ia o Vaiaso nei. Po le ala vale sensa po le aonga o te ngalue ai. O le Vaiaso nei Vaiaso atoa o alu le ia tapenanga mo le ngana Samoa. Ia pe fo lan nei Vaiaso. Ia o le toititi o alu o le aonga leo te ia la aonga palangi fita su lima ia tamaiti. Fita lima tamaiti ia ai fa ia o te ngalue ile sensa le lalo mai o le maunga le I wainui alu wainui te o le lollipops e tau le ilan sa Samoa le pizza leo te ia mai le tolu to male afa Tausaga nga ai ile lima la o te mai la onga e na o le tolu la fa mai Samoa ai a o te mai so se ngana lava but o lo Tausaga male afa ne o nga lue o as assistant manager ele e fo ya la tole le va inga last year ile tapenai na le ngana Samoa ona o ya wa ia o tanga lua ia so sensa lava tia o le Tausaga la nei ilo o lava la ngona fa ya o nga mata
mo le faia o lava ia ile manlauti o nei Tausaga e tāua tele ia te au le manlauti ona o tamaitia le ai e tapu e o lata o langa nei a mata le o langa o ina a faila ele leile tapena ngau tamaitia mo le sila asanga ile awai atu le primary school o inala e atania mai ai le fataua le Vaiaso nei a le leita pena nai whanau ia e o atu le sila asanga o la ua whawhaingofia le tele o isi mata opo mai si ngaluenga mo mia mo lato mo la utapenanga nei Vaiaso o lea o te sauni te alo te pena le mato display luma le main entrance e whapena i a pot ai o la sauni a mato whawhiawhianga sauni a mato whawhiawhianga e walaulia i a mato matu o umana whaile dress rehearsal la tamaiti le astofilens e nei tapena i ona e te mana o mia le tapena o tamaiti i o atu le aso whaali ele la ia lato whawhiawhianga i whai o lai ua okay ele o panic ma o le ia tau ia ia ile au si vala whanau nea si vala whanau te lo sila fiale ana mua fo dancing group le lo hat o le vaenga na muli ia tia o la o samataina ia mana yo tai ona le dancing group so se Tausaga la e watu lava e whai ia ni workshop mo tamaiti whawhaingofia mo lātou whaia onga. I o le fo ila e o atu le solulu. Le atu le solulu e whai fo inia lātou whawhisianga mo le whanau. Ia e tale mai fo i tamaiti pe fo i o le anganu whamaoli a whai whawhisianga pa whai se tala noa fo e te tau wana respond. E te tau wana respond e whapena fo ila mai tamaiti o lai. Whai a lātou pese Samoa. Whai le lātou sa ma lato siva ia lai fai fo i lato toninga ia ma lato ula ma lato sei o le solulu e fai le mato sapasui ma le lai sai le mato ai fa mai ele aso farai le falai pancake so yeah so fai marco ko laisa yeah it's on fire side but I'm not too sure if how befa na talia tamaiti ai o le sapasui ma le pancake na introduce ile last year ile Tausaga lense na ia la fo oto e moli mana o mai ia whanau oto moli mana o mai nei whanau ai o le mea lai mali ai o le iwelo fo ia tato whawhisianga e tau wana i e sakata fo inga nei whaluma o tau tam whaile whaia o tama Samoa i e to o lupa not what there ai o le tamaititi palangi le whaluma makula ma whanu ma mole solulu. Ia ole whaso atu na ala la kasir o la fo e wala aulia mātua. E wala aulia mātua e o atu mai mua fo e ma mori ma wina ia tam whainga nai whanau o la au team la ala wa ave e le whasala lau ngā la au manager. Ia a matatu prae au o le asfaraile. La e atuni o lato la whaeloa ai leo lato sapai o le nei Vaiaso la e atuni o lato o fo malo Pasika fa Samoa ia lava but I always give them lots of ia lava e whaanga mo le Vaiaso ia mo lato sei ia o le whaso atu nā mo le tapenanga fo ia le mātou ia a onga i le Heart Valley. Alo. Tai mo fa so malo foi mo usao ina ile onga na we ai. E ile Apple Samoa Capital Radio e ta uranga Samoa. Ya e mana o e download lo telefone. Fai ana e fa longo ai, fa longo ni tamai ti Emmanuel fa mo version ngan Samoa. Yeah, I've already wa uma ona o fa ina le Apple o tau fai le tapena ina. Oh, yeah. Ki e fa longo tamai ti e o fo i meo pesa Samoa fa fianga o siva o mena break ai nei tamai le tapena ina o nei mai so ato le masina talo on tapena nei tamai la ite e mana o mia fo ile la volta me tapena
Ia, tai tele lava, ia manuia le Vaiaso. Ia, manuia tele le luaso. Manuia fo le Vaiaso ngan Samoa. Ia, Vaiaso i fua. Whamalulua tue le istatou tala mai Samoa le Vaiaso. Ia ono le na sausa fasalonga mai Samoa le vaveao e o mai nei tai ao. O tatou tala lava na, ia te minei o tatou telefoni usila nei, se mel whafonga. Talo falava i nei vaenga o telefou le si ufonga le lo bua i Wellington e. E langolango ina el whainga malo so whaatasi o lo iei nei e New Zealand. I le Paul Kalame tau le pui ngā le Palestine a Amerika o Donald Trump ua whaingo ina o le Golden Dome Missile Defense Project. O le Paul Kalame whaonga ina ai mea tau malolosi e ta whanai i lalo ni puru malolosi a tōma ni mea tau whaatunu tonu aru mo mao e ono lamatia ai le saonga le mua Amerika ma isi atunu uma e fia awai i lea Paul Kalame. O se vaenga tele o le Paul Kalame nei au fia i le fausia lea o se trita e au fia ai ni masini malolosi a to ai mani mea tau whaatunu tonu ai maisi ai foi mani laser beams o le whaamoe moe e whaalenga ina ai ni puru malolosi mani mea tau whaatunu tonu e pei o ni mea tau niukilia e lamatia ai le saonga le mua le United States ma tunu o lātou te au whaatasi. O lātou o lo te i le Paul Kalame e au fia le malo Lucia ma le malo Saina o lātou whaalia o le tu ainga o Paul Kalame whapea e tūla i mai ai ma se tau vanga tele i le wha upenga ina lea o le vani mo nimo. Peita ai o le o whaalia mai le minister le pui ngā le malo New Zealand ia Judith Collins i se whanotanga na awai o ia i Singapore. O se fuafuanga ma se Paul Kalame ua tāle whea ngai lea wha moe o le malo Amerika. Sa wha mawhaina Collins o le Paul Kalame nei o se Paul Kalame patino i le puipuinga mai o se mea ua matua tāle whea ngai lava. Ta ua ho i le tamaita i Minsta a whai le mana o tangata i pui le lātou saonga le mu o lo winga e le maumawina aini a lātou tupe i lea Paul Kalame. O whailo mai e whapea o se tasi o kompani ua ofo ma ua nofo sauni atu i le Paul Kalame le nei o le kompani lea e whaingoina o le Rocket Lab lea sa whawaina i New Zealand nei a ua whaamautu nei i California. O le whaatawina tarui nei le Rocket Lab o le kompani e ngō o le Chiost i Arizona i le tau e whaase lauono se 4 miliona tāla. O se vaenga lea o na fuafuanga ina ia whaingo fie o na fia i lātou i la ati nae o le Paul Kalame le nei o le Gold Dome a le malo Amerika. E se lau valu se furu valu la whainga o tangata ua whaea ina i whailonga tau o loa le malo New Zealand mo au nanga i matata mga luenga SS o a fia ai. O le lisi alo ia o whailonga nei tau o loa le malo New Zealand ua whailo mai whala waitele i le so le aso malo lo le nei o le aso whanau o le tupu po le King's Birthday i le nei Tausaga. E to a valu sifulu valu i tamai tai o lo au fiai ai to a se lau i le vasenga o li mai o matata lo a fiai e iei mea ta wata matusi ngā ata o fiso o ta inga tele wawawe a to ma whaasana launga whapela atina e o pisi nisi o awa onga ma suenga whaasai nisi ai mai se o ngā luenga ma au nanga lau tele mo tangata uma whapea ngā luenga tau le soi fua maloloina ai whapea fo i mata alonga. O nisi o tangata Pasifika ua whaamanuia ina ai ia whailunga tau waloa pe i ona mai tau atu iai e o fiai le fionga ia anai a tha anai o ke sene ngalo ma Annie Schoon ai whapea fo i matangata e tupunga mai i atunu o Asia. Ai ua mwhai ona sirisira ma mai moa i le lisi a tole nei o whai longa taualoa a le malo New Zealand i lunga o fesa o ta inga tele wawave. O le fiafia le san nafi le sa wha iai le pitanu o wainui o mata i a le Sauniga Lotu e whaamana tuai le ono si fultoru tau sanga o le malo tuto tasi o Samoa ma te tala alo i ai ma le Vaiaso le nei o le ngangana Samoa i Aotearoa New Zealand.
o le maru o le whaka a sa i wa inu o mata le sa whaatonu inai le Sauniga. O le whailau tusi o le maafutanga whai fe auso whaatasi i Wellingtone ia whauotea ane te rea sau na sau noa e whaafeiloa ai le maru le tinu na whaatasi atu i ai. Na so lea ma le tau au ina o tanga vai le malo Samoa ma le malo New Zealand ma le langina o le vi o le fua o le saolo tonga o Samoa. O le teitei whono o le maafutanga so whaatasi le sunga il toi ina ia malaki moi awa o le FK a sai o inu o mata sa taita ia lea Sauniga. O le ufui pese a le FK a sai o inui sa whengai ma le langina o vi inga o le Sauniga. Ai o le whawhenga inga le sunga ia tapo ina o fua inga sa wainaya sa folo ina le fionga le tua. O le whaifi au ia whapele teitu ave, whape mawaweli torowa sa o ina le tauranga. Ai o le launga na Saunia le sunga ia yoapo kome fono maitu a siata. O malo whaalo longia sa taiuru lea i le komisina mawurungo sa moe lo mua. Le fionga ia afumsanga to le fua whaamtala upu, lea na saunoa i le saunoanga whaapitoa o le fiafi. Sa whai uina i le iputi ma sa ta penaina i le maafutanga o whaifi au. Mai sa whaasalawina tu sa o le nei Sauniga ana po, e le siufonga o le lomua, i lunga o ana whesota inga te le vavave. E onos fultolu ula o inga o ainga ato mo tangata e maututongi fale o le malo, ua whaamuta e le kainga ora ia whengainga sāno nofo ai ia fale, ona o amionga le tāla whengai ma le whaatupu vesi i le tonu o le se furu masina ua tuana i tu nei. O lea whai unga e pei ona whai lo mai e le minsta langolango fale o le malo ia tama potaka, na ia tawai o se tūlanga le lei lea ua mai tawina, tālua na whaia lea fuafuanga e le kainga ora, po le whaarapo tonga e pū lea fale o le malo. Sa wha mawhaina mai e le minsta. O le maua le awanoa e na nofo ai i se fale o le malo, o se wha manu ianga, mai te tau ia la tau e wha ngā ina nei fale, o na tausi le lei iai, ma ia mio pūlea, ai maise i le vā matua oi maisi tangata e maututongi ai fale nei o le malo. Wha lia mai fo e le minsta, e tu sa maleono se lau pasene na si iti ai la fo inga, o me o la pata inga lo ia o tu inatu e le kai inga ora, i tangata e maututongi ai fale ia o le malo, i le tono o le tausanga wha le tupe na tua na i tu nei. Ai o le tausanga le nei, lua o lua wha lua lima, ua afe wha se la wonus fultoru ia i tu a inga o la pata inga whapea, ua tu inatu i tangata o loo na noho i nei fale. Tō tele tangata sa awai se solo te e whaasanga i suinga ua whaia le whainga malo, i le tūla whono e tau wha atusa ai le fua o te tongi i le vāo li i matama i tai. O la tau sa awai i lea solo te i le taimi o se tau mawhitanga o lau uli sa whaia le malai tutu o le Addington Raceway, na o la tau tau o veina ni lau pāpapa ni pepa, ua tusi ai o la tau langona, ai moise o ni fua ma sa i longa, ona leo te tele i la tau ina ua taunu atu i lea no fuanga, le tamaita i mean star tupe ia Nicola Willis. O le whaatisinga ta i o lau whai bisnisi le tu malo Canterbury, le asa wala ui nai le mean star tupe, mo sana sa anuanga, ta luona ia wholosia i le parlemene, le tala whaatau au tu le tupe le whainga malo le Vaiaso taluai. Whaali ai e se suisi ni o le sosa ie te o tangata whainga luenga le malo, le pisa a, o le tamaita ingo ia Sionian Bairns, o suinga o whaia le malo i le tula whono me tau tutongi. O se whainga ua whaina ai tangata whainga luenga umao le tunu. Pe una si la fia, tolu la whainga o ni mata upu sa i lumo le whaamsinonga e tu sai o tutongi le tutusa, mai ua tau fia uma ia mata upu ta luna whaia le malo i a swinga nei i le tula whono au tu, mai o se tūlanga uailonga, o na whaina ai se vaenga tele o te ngata whainga luenga, ai mai se ale tu pāo tina matama i tai, whaama whaina le pisa a, o te ngata e o pito sili o na whaina i swinga ua whaia i le tula whono le nei, o la tau ia e maua lalo le fua o la tau tongi o loo maua i le taimi nei.
Whaamaunga mai le talo le tupe le malo o manino mai ai, o swinga o whaia ele whainga malo ele tu la fono le nei, le ana pāsia i tu langa whaana tinati le tonu o le pālemene, o le a whaasau mai ai se vai ngā tupe e tusa lea ma le lua tesi ma le fitu piliona tā lai le tausanga, po le a whainga a toe se furu lua tesi ma le valu piliona tā la, i le tonu o le isi wha tausanga o luma na inei. O le mau o le itua ngai ma ise le societe o tangata whainga luenga le malo, o le mahu anga o le whaia le whainga malo o ia swinga, ina ia mau ai se vai ngā tupe tele, e tau whaapaleni ai le lātou tala au tū le tupe, le ua pasia nei mo le lua o lua lima lua ono. Ua whaino mai ele means tau a wala whela ua inga ia Chris Bishop, e amata i les whareile a sau nei, o na whaia whaatala noanga whala o i tele, e winga i se fuafuanga, e si iti ai i le se lau se 4 kilomita i le itu la, le tapula o le sawa o ta'wale, e o ai i le ala tele o le transmission gali. O mati o le lua afe lua lua le ana ta tala ai le nei awala tele i mātua o le lo mua i Wellingtone, e tusalo na tau ma le tasi tesi ma le lua 5 piliona tā la. Ai o le tausanga na tena i le ana si iti ai i le se lau se 4 kilomita i le itu la, le tapula ai sao ai ta vale e o i lunga o le awala tele o le Kapiti Expressway, whape ai ma le Expressway mai peka anga i atu i Otaki. O le awala tele le transmission gali, na fausia fo i tu langa tau le saonga le mu e pe o awala i e lua. Pe ta aisa le ia o fia i le si itia i le se lau se 4 kilomita i le tu la, ona sa iei nisi vaenga e le i uma i le taimi na ta tala i le ngā luenga. Whaalia mai la le minsta, e amatatu i les whareile o na maua lava no le tunu u, e whaalia ai o la tau le ngona mamanatu e tusa o lea fuafuanga, pe si i le se lau se 4 kilomita le mau lunga o le sao o ta'wale, pe le ai i le awala tele le nei o le transmission kali. O le astonai le asa whaatautoi nai le teitai o le pātia le act i a David Seymour, e tau aveina i a le tofinga o le sui pālemia o New Zealand. Ua sui tūlanga atu o ia i a wawasa manai o Winston Peters, le teitai o le pātia le New Zealand First, le asa i a tau aveina mai le tofinga, talu o na tūla i mai le whainga malo so whaatasi o loo tū nei le foe. O se vaenga o le manienga mo le whainga malo so whaatasi i le vāo pāti nei i tōru e whiaua wa i ai le taitai o le New Zealand First, ma le taitai o le Act, i le tofi sui pālemia po le pālemia langolango mo le umi e taitasi ma le awha tausanga o le no inga o loo whaanga solo nei. O le ngai o inga mua la si moa i lona tofinga, o le sui pālemia, o lona langorongo ina lea o le minstaya Chris Bishop, mai ni whai tionga ua whaia iai, e mafua o na osana la fonga sa whaia i le Paul's Tofi, i le taimi o le whaalinga o musika, le Aotearoa Music Awards. O le whaiunga na Vaiaso, le asa whailo mai ai le whainga malo so fantasi, ia le filifili ai o se ali na ave mua maampasa o New Zealand i te tonu o Japani, whapelu sia matake, e whai makomesina mau lunga fau i te tonu o le malo peretania tele. O ia lea o le lia soa whai a Hamish Cooper, ua wha se fulu tausanga o nganue ai i le matanga luenga o le vai whafo o New Zealand. Mai o le masina o se tema, lea o le amatai o ngalue o ia i lona tu whinga fau, i le ofisa o le malo New Zealand i le ai o lone tona. E pei ono sila fia, na wanoa le tofinga le nei, i na ua tuli i le minstar vai whafo ia wawasa mana i Winston Peters, i le komesina mawulunga sa iai o field golf, i le masina o mati. O lea whai unga Peters na mafua, ona o ni le fonga field golf, sa whaia whai tiu i na i le pelestene Amerika o Donald Trump. E tō whātanga ta ua mali liu, ma le tō se furu o isi ua manu nua, ona o ni whaalawe lawe tau ta male, i te tonu o aso mua e lua, o le whaai unga o le Vaiaso malo lole nei i te tonu o New Zealand. O le tai au le sana o mai le ola o se tamai tai le whale mai, ona o ni manu anga mai le whaalawe lawe na ta wale island na ta male, i le awala lau papa i le Tuakau Bridge, i Port Waikato, i le Fiafulas Forele Toluai, ini nai tū la tā lua na wha ama malu
ia le taimi o le whaaiunga o le Vaiaso o malo lo le nei. Whailo mai le leo e toru istangata na manunu ai i lea whaalawe lave. O lisi whaalawe lave le fia lava le sforeile na maliwa i fo isi li i le tu malo o le waipa i le tonu lava o le waikato. Ai o le te ale titi o le vailuanga o le poles sforeile a malama le stona ai na feto a yaini ta awale se lua i sauti o le nuu ingo o kaua i le tu malo Northland mai to tasi fo i le tangata na uma i le soi fua. O lona whao tangata na whano le soifua, na la vela na ta'amale i le pole stonai i le awala tele numela sifuru ono i au ki lani. Tō wha istangata na manunu ai mai na ave i le whalamai mai i lea whaala melave, e au fia i le tolua e manunu a ti ngā ina. O le tūlai ono i le tae ao le so lua an tae ao, whaato a uma i le vai taimi o le aso malolo po le long weekend, lean a mata mai le sforeile. O le taimi o le aso malolo le nei, i le tausanga o mawai, to tolu i la tau na mali li wai, ona o whaala velawe te tupu i lunga o le awala tele. I tālonga, i soka whaala vau malo le tupāto mai tai na whaia ina le au soka New Zealand Football Ferns i le la tālonga ma le aua Venezuela, le sa whaia i se pānia i le tai au o le sa. Mai o whaino mai ai le li whaia onga ia Michael Main, e ono wha malo loe le ta alo i anisi o le au ta alo po o lana au i lona lua o ta alonga o loo wha moe moe iai. O ai o le ta alonga pei ona iai le ta au le sa e tolu i eskoa Venezuela ai tasi New Zealand. O le so lulu lalo na lua o ta alonga wha le vau malo i le vau au lua mai o lo mana alfa ia ongo New Zealand ia o atu iai, ua lava tā pena ia lana au. O le li o Michael Main, e le 11 nei taru na filifili e le tofi whaia o ngaulu, mo le au soka a New Zealand a wā tā penanga, mo le ipu a le lalulangi i le lua o lua fitu i le wasenga o tau mā tai. I tālonga nei tipolo na manu malo le Palsa Wellington nei le la tālonga ma le aua le steel le inwekakol i le san nafi, ai o le tālonga e fitu se furu le Pals, ai whāli ma le steel. O le Vaiaso te ruai na malo ai fo le Pals i le au le Stars, ai o le steel e tasi le ai na whaia ina i le la ta'alonga ma le Mystics. Ua se atu i le au le Warriors i le kapi liki i le tūlanga lua i le whaasalonga o au le tamunisanga a le NRL i na ua malo la tau i le ta'alonga na nafi i le vāma le au le Rapidos a South Sydney. O ai o le ta'alonga i le malai o le Accor Stadium i Sydney, tolu se fuluono le Warriors i le tolu se fulu o le Rabbitohs. O leisi ta'alonga le Warriors e toi malanga i fo i Australia e ta'alo ai ma le Cronulla Sharks fa ia leile stona ai asau nei. I o le whaiunga le nāle nei vāenga o telefou. Amen.
Whawhiwhianga ina ua luas fulu ma le 5 minute te nei le tuna iwa, te whawhonga I tātou tala fau, ia a tāle tuna is fulu ma le lua. O le ua, msalo le wadu ngol tātou leina, ia o le ne minute o na tala noa le tō whaiasi le la e Simona Simon Tafa, ia o le e whakasā po le suia lau talvau o le whakasā Kenneth Creek. Lo il por kalame o lo whanga solo I te minei, ia le lato e kalesia. Mana I fo isa e mais tātou li poti, ala tātou pese. Ia lewa ia I lunga le tātou leina ia le tō whaiasi le la ei, Simona Simon Tafa, ia le sui leo sia la tō utalvou, ia ua fo il whamoe moe le whamna tuina o ngana Samoa, so I fo manuia si le la ei, maa lor so I fua. Whataru whatu nei tai au lau tō whaasi le la ei? Ia, whataru whatu. Lau sunga tu fue whapea foile, sunga atasi a mesen malu tātou ofisa whasalau, malo so I fo manuia malo foile tawata. Malo lava. Talo fat foile. Ia malo si o tato o tunu o rompai foile fa fong mai nei tai au matango file lo fa malanga leo le tua. Ia malo le langi mata. Malo. O va ver fenga malanga le sa isa mo il forno ale o to I nei time. Ia, e na lava va nei le sono. Ia. O le tulanga lava na o mai alo forno ia mane fo ia to mai no lai e special fa mai Samoa. Ia me se foi o le tūlanga le tau o ti munga le pō ma le tai au ia e la le o uli ma le afiafi. Ia pe o tūlanga na le na pesi wha mai si o tātou le fulu. Ia e pe o tūlanga masane I tātou nei. Ia o tūlanga na le o whaatia mai fia ma le manuia whaftai. Ua ofo tasi whamena tue vai a oi mutua ele titi alma I tere rola pe. Ia. Malo, o le veaso ngana Samoa le tau te iai. Ia, o ane ta penanga le au talavou o lo whanga solo nei tai au? Ia, whaftai tu fuema kasi mo le pokalame nei tai au. Ia, ua wha Sofia foi mo ia luanga I le whalongolongo atu le lua a matamea mai le tai au. Ia, me se foi o pokalame peo na ia na poi I le pokalame anai sunga I whawhenga inga. Pai se au o e kare se so whatasi sa whamanatu ai. Matango fia foi fe auma ia me se foi fe au tau moli fa manatu ia se singa fu ia me se foi tato ngana ia pe o le fata o I matato nganu o le fesili la tu fu o le tai o nei ia o le lava sa ia se por kala me fu mo si ma to foi au tala bo ia na foi te go si la fia me se fa fo le tunu pe o nei me o nei va nga uma fu lava o no tulanga I whanau o lo soi fua I tono data o tunu nei. O le tāpenanga la lewa I elma tāpenanga. Ia o I se manatu. O lewa mātou te mata mai tua I le tautua ina o le mai tautua mai tua le mukuka I le suavai. Ina ia mata mai na o le au foli na le tau moli tamiti. E le mawhaina sau whai mai luma pe a whai e le mata mai tua whale. Ia pe o tua tu noa. Ia lewa mata mai ele matou por kalame. Ia o lo faila fatau vanga I lua vaenga lo fatau vai I por kalame le. O le la wa mata mai
mai ona pusa le o le sua vai si tulo ia e fa mata ia tamaiti le pusanga le sua vai mal tapena e ona mai lole fai ia tulanga fo ia o le fatau vanga ina ia tau vai fo el fai ia mata fo e ngo fai ina ia o tamaiti ile fo e no le fai ia a mai ala tau vanga le fo nga fai le fatau vai e vai nga lua ia ona atu foi la ia le au mai o le talo awa na foi te lo sila fia le te vai le val talo atasi e pe no fo tasi fa u lunga le matol talo ai fa u lalo ya le mele tia pula e valu na valu le ai lalo ya le la foi fasino ita le la fasino ita mai o le valu le talo o le pito le le me o le fa foi le tia pula o le pito le nai pito lalo le vai nga ma fo le talo o ina tu ia lalo ia na amata lo le na valu mai i lunga ile i olta fa penale o tawanga fu la na le fai ia ona mai alola ia le tawanga valtalo ia i loa le tamaiti le fai ngol tautua ia ona pusa lole o le umu mata ia se ia ola va ina ia taul suava ia matilu ia fo ile ofuino lu au parsami ia ma le fai ngo vai nga umalena ia me se fo le fa vai ino o le fo ile o le manu fata ia va se tu lo fa vai ino o le manu ia la tu mata uma ia vaenga uma ia ile tu langa la le tautua mai i tu noa ia ona fatu ala tu mo le pule le o le pole matai le luma ia i tu langa uma fa pena el por clame le isso o man ia o fa mo le ma fa no tu man fa fo me le tu ole wa tu mo la papa fa matala ia du stem ia fa pe a o fa tinu ele ngata la fa matala fa ia ma ftango fe fai ia pe ole winga le na tu foi matas wa pe ole mantu o tatou e pe tele ai no tatou wa o Samoa e fa nga lava mo o peni mo pensina i lungo le la papa fa ai pe ole pito ole me pito sili nan taua va nga se yo la to va ai tino ia ma watu foi la to sta ngo fi fa tai ia wa pe ole na mata na po va ne na mata na po e foi stemi tu atu le video du na o fa mala ye na ye le po na ye le foi le manua o uma na fa vela na po ya le la sa o a mai dole fa o mai dole ma ko tu ne ufe e mai si o mato ai o fa matala ye le foi le penaino le penaino le man ya sa fa matala ye wa tele foi o ise ta to matutua ele fa pe se tala foi ta o nei ai e folinga foi le lao tato matu ale la ye le vai ngare bisi ele a to le tau tele i lo foi pe la le se vai ngana po e se si dia tu fe me el tu ala po ya la mai le si tanga matu tu le lima le o po ya pe fa pena se me fa pena o e se tu ala po ya pe vai ngana le sa ye ya fa manino le i fa na le la o mai ne ya le la o ta patima o mata ia fa taile tu le matango fio le tau au mai o le fai le mato tau vanga i fafo ia na fo lo sil fia le fanua nei o le kalesia ia le la mato te fafo o mato por kalame ia na mato o mai a mato le mato lotu fa taile tua ia umale ma ia na usurole o le vi o le fua ia ma fa alo logia i foi le tuto o tase o dato o tunu o pe ona iai ia so na nafi mele nei aso ia ona a matalole na fa nga solo o mo le mawina foi le mato por kalame le fale tua ia hana tusa ia se tasi fo i o le sui o le Ministry of Education al tato o tunu nei Nisila ia o ia fo i o nafa ma nei fo i por kalame awa fo i le whaamatango fia ina pe o le sao tato Pasifika me se fo i tato Samoa ia i to tonu whaalanga mai ale nei atu nu ia pe o nei vaenga na tu fue matasi o lewa nga ia tu iai pe a fo i no whai atu e whamoe moe taane le lua po le tolu ua fu e le suavai ia ona fa nga lola ia leo vai nga umane ia wale tau maftanga le o le fai ale lat se vala udia tu foi lo sunga bai mana ia a mai ale litio ia ona nga mai lo le nei tato te e foi le tato fai lancha ia mo mo wina foi famo o le neo talvo la oficina ia fa tinga na o le umu le ma sua vai o e me fa nga luenga sa mo e fa nga e foi upu le tunu e mau mai ai vai nga ese na si de fia lo son tu la fale por lo futering o alu uma le o nga le taimia le o nga se senga ma fu nga uma lo fanga so io o le tu langa le na tu fu o le
fanga solo lava le tūranga pe o le whaongaina o le warusanga mea uma whapena ia e fo yo asi lia whaonga le na tau mai popo e whaonga e whai ai asi e wavalu ai talo matua o le fofo e le whaongaina ni naifi pe o le masani atase fo le naifi ana whai ia o le fo au mai le au mau au fisi le fofo e mai fasila au ma whaonga ia e ma e fo le vai atu ile foi le ofo tamiti tio i me fainga luenga le tato te whaonga ia ai ua pe o masani la tau tono tato fale foi fai ia mo e tu lo mai le nei fa pata falawa alu i role le fai ai pe o le o mai le lumu il tuno e le la wala tu va ai ile fatino ina le tulanga le tuno ese me fainga luenga fai ia le la wala sa tam fai fa matala ia vai taimi o tato matua ia ele o sa tele ni tupe fa ta wei me ni masini pe ona ye nei te le wa valu talo wa ya tu valu talo fa nga ye le fispateta ya o le tele na le wa ya pe o le wa ai la to le asi ya e fo pa pe la to ai sei puta wa le asi le o le nga le pop tele ya va nga to nei le pop ya le fo mal ma wina le el faltu ya hana le sturanga fa pena ya wala vale ya o le tawa mata program ya ona nga ya tulole tono le fale ni si vai ngol program ya wale folo ina o le tau mafa ya folo ina fa alo ya ta mostanga le faisi au ya maturanga mo fa pena ya o yeli tau tale fa nga ile ngana o so uma nga ile ngana o so uma ya ai o la vale tale tamaki au ani tau tata e o e mai ni solo e fai e folanga o me ai whaongale ngana o so umana sa fa ia sira whanga mawalunga mai lau sunga fa whenga mal faltua o leo au tau ni mai na nei le tau maftanga na au ia le sunga le lia o ngana fa pena ya ai pe yo le tulanga le pe wa la pe tamaiki o mama fa yo la to ma fa fa ia tau fa yo se solo foi le amata ya ai o le wala fa ngofie ina ia ma fa yo na ona la to awai to no nei vai na yo to tu ya pero nei vai na tu foi matasi mule to foi fa tai tele lava no lava no mo fa na fa ai lo atu ya wale ma va ya tu ya o le lava tau la lata ile au tu o da to ngan Samoa pe na ia ya ole ya malu lo sa fo lau langi ma e pe o ta penana le o ta to sa fo lau le ia e ta penga ta to sa fo lau ya malu foi ta to sa fo lau dia e ta to tu ma nganu fa Samoa pe na o la ina le ia tu malo vaftai malo ta pena la ftrengi sila MSC ya la utarvo fo imale kalesia ya wa msalo isi vaenga nga ya la utofo au nanga MSC o to tula to ma faila ngole tinu yo fa lo fo ye fa nga tono o mkuka se tulo ya pe fa tinga pe le as le fo le tuai va popo ya wa ya o fo le fa lo vaenga fa pena ya timsalo na uta pena fo ya le to ofisa MSC le ya o to lo fa fo ina ya le ina isi le fia nei fa na wena so ifua nei ya pe yo le tulanga le natasi le lava wa ta pena le vainga na le wa mata I fatinonga ya ona a mata tulola ia le ta pena tu ngana pe ona e tau no ya pe upura na wa fo ya la to le upura meke ya tu ole ya fo ya la to le varusanga ya ole mkuka le fa kol tu no ala tu lo po fe tu no mal fa va il po te wa sta le paipa le fa il po ya pe ona vainga na ya ole o fa nga solo ya le por kala mele au talvo le ne yaso ya ai fa malo fa stai o le fo fa longo atu le lava ki ma to li tio fa longo ai fa stai le lava mole hava noa au mo le au talvo e fa i lo to fo ma to por kala me ya wa fa fo mai si o tato tu e manuia lo fa iva manuia lo fa iva me se fo io le fa ngai o tato tu ma tu to tasi malengana ya to no ye fa stai tato fe ya le la fa tania tu ma nei fa i lo afe mai nei tena le afe mai I ka pakata tele no ma fa mata o lua le la no me mata o la au el mato si so manga le ya fa ska kola ole mana yo le fa mai te email le yo la o ino le tato ngana ya le ngata ile fa ta ua tato lufinga ma le ngase sengo tau mafa upu e mawai ya ma vainga uma nava nai fa tino ele au televo ya manuia tele le fa mo le ya so te lo sa sta ua fo yo atu ita mamtina matua ma le kalesia e ma futa fa tasi na ma fia fa tasi ni ya so malolo ya le tu fu ma tasi fa tele
ya lo fatu manuia tau tu ne aso aso foi so ifua tai selinga sidi la ei suyo la utal vole fakasa ken squeak man la to fa mo le vontal no mesta sutina la nga matale la lo ifo monga i wenui ai ya suyo utal voma nga fa solo fo fo nga Vaiaso vili mai tatal no fa so mai mana ya on el temie la vai ile le fo le penna le poa e ei nesta metiti e fesili le ole al meu ave ivi ma i le uvanga ye ta ua tu ala nga ma tai fe to le la unga se o potato tu no ma ye ta al manu tu sivi o mona mo mon fa so esa le ya esa val valiane le po al fanga o mon fa so o tu ala ave ya ya la nga va la lima ave ya le vi yulu o Oi, lomo. Al fai mamanga o il vai. E ave me via o nei tratta o tu me nga se mala uri e fa so ame. Io sami. Io sami uma tua non ta mo fe ho ata mo. Non fe ho ia ile mo na sau. Ala wa leva na uma fa so tu te ni. Sa ore le ia. Io ia fo le ave ia vai nga tonu ma au le tauria ave uru ma ia fa pena ma tu ai la e lo anko na la tutuila na o fai la so ia te na te ma tu ala te o le lana tama fo fo o le uru o le eta pe o le umme no sakala so ya la o tang va tu le umme o mala te de no o meu ai mas chau não me lembro ele a ver se ele a me se o bau ele mata ele a me se o acusala le tu le oi ia fa malu ruatu ta masan ia le uri a mata o mata matua ia fa malu ruatu ai wai o ta malu nga o ia me le uru male se fonga lo mua malo tas sa le atu o le fo ite mi a me sa le fa so ino le o le pu atu lovo o fai mamanga le fai ta to vai o pu ai o na ma to mana yo lu pu al mele so le te o tingi u lu mele o tai dus fulta la ta sa o le ya o swinga na le o ya la tata tu pese to es fútbol minuto en tal o fulu
Whawhiwhia ni taimi o le tai au, le tautua le se whangalau mua, ua toi se fulu ma le lu minuti o le tale au le tūlai se fulu, ia, tātu pukalai masani fo i pēa tāle se fulu. Le tūlai se fumatasi, whawhiwhia nga se whiloi, ia, whaasolo toi la fo tātu pukalame, o i le nei fo i aste fo e? Ie, moni nā ua, whata automele tātu pukalame le nei asu. Mātango fie leo soa le lā ma le sulu le lai Wellington nei. Le tonu lo whapea nai si tū o le tunu, Samoa lai langi le lei fo le tau ni tai au. Mātango fie le tau si o tātou tunu whamanatu i le ono sifu tolu Tausaga o lona mālo tūtua tasi. Ia. Ia, mai tau wina fo le nei taimi pēa tātou wawai mai tau le tunu o tō te le lava tangata atama mai ma o ina le lei Samoa. Mo. Ia, ma vai atu ista i tai, ia tūlai me fo i la tau tau ave le tunu. Nā. Ia. Te lo e. O le taimi muli fo inana e iei sisi ngā fu o Samoa. Ia. Le wha. Ia, le wha. Ia O le vatele la. Ia, umal sa vali, ia, wha maa vai loa, ia, usau lo tūl marketi. Marketi le sa valalo. Ia, mo wha maa vai le le iai. I sisi ngā fu. I sisi ngā fu. O whai alo le tala le tuitonga. O le a o walu te le te sa. A o sau. Ia, o te sau a ina o uri folau. Ia, te le te sau wha atu, puse vese. O le wefa tau ua leia tala nina. A la Barcelini wa wa ya le ai. Awa no wa. O fa le tumutanga te o ta fa singa fu. Ia, mo. O no le mafu. Pe o tele atu ia fa fianga fa te wila. Mo. A o singa fu. Ia pe o masani la ia tato. Ia. Square le alu pe a tele fa fianga o so uma fa ia. Tu sa pe le malolo, tu sa pe na tasila so malolo fu. A tele fa fianga fa. Ia. Ia fio fo tanga te ta fa. Ia fa pe na le asoana uma fa fianga umalo. Mani fa la ulo fo i to fa lo malo fa fi marketi tu nga va fa utasi ba. Ia pe la le hotel te wila. Ia. Tele la tanga te fa fo pe to a te wila. Ia te singa fu ia wale ai wai. E te ro o momo o ngatu fu. O te mana o te fai uma ia vaenga i o whaafiafianga o tu ngā waa. I leanga i luma. Moi. E maa nei el tā whao ma fuine ne ma tele i fwoi tangata o atu i nei ia e tā whao i Samoa. E se le mana i sa o leitasi. O le mele weiru ma mauta le malo, matua mauta le malo. Ia. O le matango fie i le whai o whaafiafianga ma whala uloi o loa mpisinisi. Ia, pe o tātou i pia. Ia. E tu o i ale whai whaafiaanga o tu atuana i tu ngā wa ai whai. Sa o le le. O le tele ni me wapena. Ai sa o le ia. Le tato me tau ina ua tele te wila ua. O momonga umana tato. Ia, toi fo i whai whaafiafianga ia so lama ma nai ai. Awa so ia, sa whainga tāna o mai tangata i se wa i o mai upolu. Ele whapeo whainga tā o ne leiri au ala. Ia. Me wale le mai tamanofo. Taimine. O e whao ngāle, Na, au taimine. Whainga o fia ua o na filosofi mai a pia tō le si aso peo mai le aso na tai au tō le fia. Ia, mo. Ele ai. Ia, fuola taimi voi na tau mai tau i a pia. Tua fou walva ai isi mau. Ale mea leo tu ua o ngal Vaiaso o le sisinga fua. Ale wha tu to ina. Mani tatu i pia si fiata si ta whao. Ta tere i o ia pia wha mai. O iu tala mo mangara le tuto se le fai se puputalo e tau le. Wa o winga na o nei mātua. O e fo le wha o ngā le asoma ia le sisinga fua e tuto se puputalo. E ono ale masina. Ia te se ma. Ia. O tō vai le se le nā. E whai tau o tisi ngā fua. Whai tau o tisi ngā fua. Sa o le lea. Pe to tōni whai. Vai rea tātou i se voi. Pe o le mea fua, me leo mai a pia, ma leo la skulimi sa voi. Ia. Ia nei tau mai tia mai tua. Le lau tau nu urpasi a pia, le ua mai ilfa la skulimi foi leo isa i a pia. Ia. Na si o a le vapea. Mau la skulimi a. A tātou mai sa voi. Ia la aile lea. Ia paula lume na si of mai. Wai fi e fou le le pio tātou sa vai mata mai to la skuli ia ora tamai tia mai tua e si yo a vole le mongo fale pia mai ala o lo mo aulu ala eto le e o atu market tu ai mo tu anga o mo le so la skuli ala fatu la skuli mi ala o tangi me tangi ina maso te ile tu ala skuli o le Vaiaso ngan sa mon nei. Ia malu lo sa fo lau langi ma. Ana ia. Tala tu leina pe se fifa so mai. Ia le umon por kala mel atal tayao. Man tua o le aso tayao ta tala ta to fasa longo le ono.
a pena le solulu tala tatou faasalauga le ono o le stofi ia te tala i le fitu ia le so faraile te tala tatou faasalauga i le ono e tau atu lava i le ono i le fiafi o le asfraile o le mafuanga ia ua amaisi tula ia e le access radio ia e vave amata i tatou no le faatauaina o le tatou gana ia mana ia o le fisili tufuelanga ia nei matua fu le te tala la na le tiope tala lunga mo penga te failangi e lu umma tatou faasalauga lunga o le YouTube Facebook o le app frequency ma tatou website e o la umma ia tatou faasalauga ia ua lana i lima mana ia i le aso le ata o amata le ono ia faapena le aso lulu na o le stofi e toe foʻi le aso le fitu a le aso fraile toe amata foʻi i le ono taeao tau lai le ono le fiafi suiga lalana le o faapapole tatou i tula e tasi ia nei vaiaso ia vai lai o lau mea alofa foʻi na mo le tatou i tautua i le agagana Samoa o le faasoa le tatou Facebook ma le tatou YouTube ia ma le tatou tautua le laa le ili suiga lenei aso ia pe ona masania ia sogofua le laa faaua te pe nei se paʻi le tula tolu le fiafiana nei ia faamautua te staimi tasi oi faamautua te staimi ia ona faauauai le ona iloai le o le tonu ia na o le tala mulimuli o le porokalame le ata o le taeao pei o le ua tautino ia le faiaoga lenei nei le hurricanes o le tagata skotilani le o Clark Leilo o lana mau i le mafua o le aluese o arisa vea mai le hurricanes o se manu malo le na mo le lakapi ani usila ma le supa lakapi tu se wa manu malo ai le moana nganga maloto tangata ese le lalolangi ma ni usila ma Australia ma ila le malai le stona o le fatoa o le tangata matamata le hurricanes se luas fumontu boafi talum talo hurricanes Tausaga nei mais Tausaga toa toe o le se luas fuafi o le tala le faia o hurricanes o le tele o tangata Wellington na o mai umai faafilo e toi fo i mai ari mo wa le mafua ana mo mai ari tona me mo ana fangu e faitala ngulu tangata al temiana mo mai tona me mo ana tau foi pati ma fe e tangata toi fo i mai tona hurricanes fa mauninga na lantala o le situ ne lei le va ai el faia o ngapi na mai news o le ese ari o mau ai leva no yo e lunga istama yo se ki lifi mo le se wori yo la kai o ana no fo ari e no fo ala wori ai la lo paolo ya e o so mai le o se me le leite le al o la o toi fa o le so para kapi ni New Zealand ya masui e fo sa o le ya le an tatou mo mo wina ile fa ingole sto nai ia iu lava o nele sa fai ino tatou o le Moana Pasifika ia e pia ona mawhailo atu o le Moana Pasifika o lisi au lea Wellington tangata Wellington ia te lea au kilani pe latou au a lea mo ia latou lisi latou au lea ai pia ona ta ua ia tasi lea au Wellington le Moana Pasifika le na ilo ele sto nai moni te va ile tapu inga ita ia ia o tapu wa fa tasi ia si ko wili ia le Moana si ko le hurricanes ia pati fa tasi ta mo ile le tau no le yo talo ia o le tai mo le wa wel Moana i lunga e sta tava lauta le wil tatu vala talo vala malo lava monita ya fo ya se o lua ai malo nga lue malo le usu mai tai au malo ya se o lua le tau tua mai ne tai au fo le lofa le tua ai la manu mai oltina ol fatua ya pa pena ye lo sunga le lava manu le lofa le tua no ya sa mai ayo fi fa sol tato ngan sa mo pe ya fa so tu lava me umanana lua sa no mai ai o le nganga Samoa ia malifua ia mana ia ye mo wan fa so fo le nganga Samoa le la sa so walo tu fo ia le sa so nganga Samoa ia pa e ma fa malo a ia pe ole au tu na fa mai ai sa so au tu yo lo na wina ia ila wa fa li ia sa so sa uni ma sa so ta pena pe ai sai mi uma lava mo ta yo o mai fo le tai mi ta tonga ngana ia o telefoni me ta to sa uni ya tu ia il fatinoina
o le ngangana Samoa o wa whanau ia mai tātou umalawa ma o te whaasa ua fo i nei ngangana Samoa i le tōnga ruenga o lo whai mai i unga o le leitio au ana le iai mea ia to te whaasa moa mai ai mea uma le tupu tonu so se tuo lalang ele malamalama tere fo iai isi tangata mai mātou ia e pei o isi taimi e te i fo isi au whanau a whamatala tu mea o te iloa o whai atu la ia oka o le nganganga o la ngangana Samoa na au mai le tua leo te malamala mai mea ia whamatala mai lunga likio leo te whawhitai e lawa i tonga luenga ma le whawhitai le tua ngangana o au mai e malamala mai ia o la whaasoa tufo ia o le o lo la whainga ngana Samoa o te arua i rea onga le wana o whaia onga fo ia onga ia te arkea ia ma o ngā matan whai umai ai ia e o mai lo le taimi o la whai tatonga ngana ma ai atu ngai pālangi me so se atunua e sangi mai e o mai e support fo i nei le fia ai su e lava i mawhai ona maua sa maiti ia uma ese e maua se upu Samoa e tala noa ai ia le maanai ai o lo ta fia ia te look forward ai ia na matou atu foi la ia sa uni uma o pese o tau loto o meu tau sami Samoa ia ba ai atu le fia mai so se atunu lava e fata ua ina lava i tonu le ngangana Samoa i mena matou ngā lulue e foi ia o le mea na le mawhai ana whaangaloina le fo ua malolo mai ai ngā luenga ia ai le lava e o lava e whai mai loa mea i tonu a onga ia e o atu lava e whai e masani lana o alu i lea onga lea Newtown masani ana whai lato mea i e pea o mai lato ngan Samoa ia o te alua toi la ia e tau rea iana i mātou whaina e pisi ngā duenga ia ai mātou atu a mātou le wawanoa ia o atu whaatino ai mea ana i tamaiti lai whai ia e ususo o ai whai ani mātou pesi wha Samoa ma sisi ai ma le fu ana i tamaiti ia o le mea nana le hoi lau sa huni fo iai e o sisi le fua i le atonga le whailonga ina o tātou fua ia malu atu ai amangangana Samoa ia tai le mei ia ale u tala noa fo i le fua ia whaftai i toi whamanatu mai fo mena lua iai ia o te mawhauwhau o asola o lai titi mo wao o e o lola o le fua o ta fia la o mai ale tala lutama e o mua i uta e o e alutanga tālue i uta e o la lafo le vao lea e whai e melea ma le melea na umala ia foto a mai ai la ia so a o ai la ia o e matamata i mea ia e o ia o le mea na e sa o awe lua whamatalanga ti ngā anu whalonga tua mole manawa ala e alua so ala longa ale mole pe a hoi mai le ai o se au whanau nei o walo i nei whanau al whanau o ani mea ai sa mo fifi i tau maiti oi o la o whanau te o mua mai la o whanau la o tau mwhai ai e ave i ai mea ai sa moa la o whiola la o whanau momo e fia tele i mea ai e wha sa moa e i ai mea o fingota ia e fia i mea luau o mea o le uru ta amu e ai umai ia awa te tango fo ine i la o iai whamasani ai mai ai ia o mai la i whanau ia o le lan whaata iai ia e fia fo i la so iai ai mea i Samoa ma o whai iai ia o mea ai la Samoa e ai e arua rea so e ta whao te re to fia ai pa pena i au tala na le tasi ala o Queensland o i Samoa e matua piu su e fiu la o iai o inei e whaamasani ana ave i ai mea ai Samoa e ma ai mai loa e whaamawai mai ai mato mea ai e whai ale mea whai ai e le tu ina le mea mana o ai whai atu e le ai mea ai ia i te le ai ia no ai mani o tango i ai le matua ai fo inei papena na ati tango ala whai uma i koko laisa o tango whaasino i ai koko laisa i e fia tele o ko pai o te tango aveanga i ai mea aina e whaasino i ai e o pankeke i e whapena tango fo inei whaasino i o mea aina e maanaia i ai mai te ala koko laisa
e fia lava e koko alaisa pe a fai. O me la le iai. Ta le fia e ave lau moli koko alaisa. Pa mai ele mana o le simea lau moli. Ai na fai pa ia fa masani. Na la ora ngonga roa. E mana ia manu ia lau moli. Me la le fai nei. Ai masua mana ia alwa po kalame. Tai lava. Tai le atu. Tai te le lava mo po kalame. Aftai fol faso mai ia manuia. Ma manuia le atu o so po kalame ma o rua manai rua pana ma mainga. Ia manuia le asa. Te le atu. Ia tau lunga po kalame le atu tai au la vai nei fa fianga na so le mal tatu po kalame le o tala le lunga le vaiaso. Ia manai fa fianga ia sfulurua tatu telefou tau tuol nei mo o si fonga le mua fa tai te le lava.
so sili sili le manongi ta utino mai no ta ofi mausali no fa amaoni tu ma pe se io o ile oti ta la la afio oe ai aluita tu Yehova inotava tofa ina soifua Nanga alif sili le sasana itu e fa o Samoana e fa atosina yo anganga ya te o e sumalete ine Tausaga la ula fala wa avea talua yo e sungale mana mea pe a fai ua elekea tu ai pe sia mea etafea la upuata no folene ita waiso se sili la lele male fuaro samumu ete faata patima etuli ususu ta la la afio oe ai aluita tu Yehova ilotava tofa ina soifua ta la la afio oe ai aluita tu Yehova ilotava tofa ina soifua Toi tau no mai po i nei asparai e tantono lo tatu tau fai tusa le lofa maleanga le lei o le atua o le pol kalame o tala la walunga o le Vaiaso pe o na iei asparai le taitasi mai le afo le iwa ia le fo iwa iei le nei tai au taltano atu ai male fionga le li pole af msanga te al moresi Falau tele ni se mta upo sa la walunga tala na tatu fa alunga le Vaiaso ia le ngatai lea e falau tele fo iniso vaenga ole au onanga ale si ufonga la mua ya malo so fo lo fionga masanga talo falava talo fo ia Savelina il neta ya fa talo fa tu le malo tato fa fonga masani si fonga la mua por Samoa Capital Radio e lungo tato ala le fa ne mo we tato fa sa lo malo la so fo mo malangi ma malo ya le o Vai et fol tala le tau, ya e le lava e fatino pe al tato tau tua, nei aso sa. Yo fai asina tingungo tato ne vai aso. O fiul ele madia vai ai fai tala foi ala e hat wala timu. Ya le ya mole. Na fole me si le o ngele pe o sino o le se vai. Ya tato le tele le vai nei ya. Tato taria mal fa tai tulanga na o mo tu le vai nei Savelina le o ta o isi ta lo lungo vaso nei o le Vaiaso fo le fa ta o ina le o ngan sa mo New Zealand ia nga luenga e fai tato le tio tato fa ta o le ngan sa mo I Vaiaso o mo Tausaga ia e pe tasi le fa pitoa ia o le na amata Samoa ine New Zealand ale fo pipi mai si fo ia tunu ia le wo e le fitu e pe o anga mata wa lunga le fata wo fo la tonga ngana ia o tato la Vaiaso e mata le sumo moa o le masino uni o le fufanga la tato fa sa longa le Vaiaso le mai le aso ngo fu le aso lulu e a mata tato le ono tai au o le o mo le fitu tai ma le sunga fa fenga nga fa ma fenga Lotu tai au le ia le wa foi wa amatale I tato Sauniga Leono I ona fa solo toale o tato por kalami o le vava I niava no o Vaiaso le fatala no to I fo nisio vai ngol tato api pole ngana Samoa app atonu lo tele ai si vai nga I au nga mo la to ofia malabalamba pe o fo le ngan Samoa ia e fengo fia na mo lungo telefoni fa vai na ita o le ngan Samoa app ia faiana
vai ma tam foi tu tono lau telefone feve e pe fai foi alum fa na we e tua e si le yo ngal wenga na le na foi el tato office fa sal lau na fai lo ia ele asu tols fulo yuni le lua fe lus ful mal tol ni silawa ongolo la to fa ngal vaenga na ya pe le la fa nga fo il Vaiaso le tal no to i vaenga na ina i fa mam la ma tili mo fa fo nga le tunu o le ono la tai au na la ma te tato fa sal longa ia ona fa sal na fa solo ala ia le Vaiaso tasi ele aso la e tam faile access radio e to mai maliono ia la o mo to tongi se pol kalamel tai mina pe ele mfai ona mo tato ai fai lo tu lava pe ni swing al Vaiaso o le si vaenga le vai e interviews portal no anga fai tu lungo le tio e so ni fo i tapinanga na tato office e se so ngolo fai nei le National Library e pese tuai ai over se la olo e la to e ma fa va ma to fo sa fai LPs po long playing album ia le tam fai tusi mai le famtalanga ato o pese ia ina ia ma fai e ona fatala no to fo i pata ta tu pese ia lungol tato le tio ia la langa luela to le vainga le ona mo le serva no fatala no so si su yo la to tato se pol kalame tato lungol le tio mal Vaiaso foi le ele fiutanga inga male National Library pol fal tusi la tato malone e manatu e manau e vatu fasala la ngun pol kalam ai tu sa ola to tonu te mile ile la to library ya e lenga lue fo tato fa tino le vaenga mo so sonia la to ai o nga lue fo tato lo nga lue fo tato male Radio New Zealand e o el tato fa nga pa anga o mone na sainia e nga lue fa tase mo telefone vatu tato fa le liu e le tato le tioni so la to telefone ia me sia tala se mo mai si vaenga o lo fa ngal tato office ia ni e fo la male na to mon mena ona mai pe mane na fa se panel fa tal no to inisi fo io tam fa ia o le ngan Samoa po ni si fo ia so ele ilo mo fa Samoa ia la o le fa Samoa ia fa ia to se por kala me fa pena se a sol Vaiaso la sau ia lo fatulanga ni si mai ala tom tato tal no fo vaenga le ia pe ni si ana ta penanga so ni fa tato sa o molengan sa mol Vaiaso nei a ole tato la mo pen le ma sa din tal no to ia ole o tal no la mo pen la to sa o mai fa fi tu sei tu la ole so lu ole termina le la e ava no mai ia su ole fa ili le ia no mai lo la ie watu tato musika ie watu ni pesto ia se to fa fonga fo ia e le avo ile musika e mo to si sila i po to no tanga te to no fa ili le e te mo la solulu fa no tu tu la te mo o si la va en ie tu so na la amata me ai male la mo paint e fa malia ele mana o ngoni sina tu ina mai pe ma fai ona toi fa wa tul pol kala melia o pese petenga mo tangata matua ia atu mo pese pesenga ile na tangata matua mo tangata uma ia lela amata to la mo pen ia ale fu vatu lo mole atatala tu mole ava no ia afa pe o oe e so fa ili to tolu o to pe to fa tala no mai ia ona fatu langa la ia sto taimi ia ma fatu langa ma so ma le lopo le so sfalele ile vai le lua le tolu po le tolu fa se temi fa pena was forele o le la tu ia le pol kalamelna ia na le stala mele ia to ia na fatu langa la ia ma matalo ona wa ai mai fa fonga ma tato au fa longo si fonga longo ia fa so la tu musika i pespesenga i lungo tato pol kalame ole tulanga la yai ole si por calamele matano en pestale ne tu va tul por calam ele tele se tala e o ne termine alena va tu manele va tu for por calamela wan ole sa ta o fo ni so tano ngana mani se su inga ya me se amo ta ngata matu tu ila tu
pensione ma tūlanga na. Ia atonu se valina mwhai na whaisintala pupu te minei inisio vaenga na tanuanga. O ili wa ia la tau ia papara et mawai o nisio fasiri na avi hei o le fo le vava ile paketi le na folisia le. Ia ese fo tau fi ese le vaenga na ia nga ia le fo le malo. Ia pe o le vaenga le na whama mawhai ile saunoanga le fionga a pista Barbara Edmonds. O le mawhatianga le o ieina i tangata mesia le tūpau ta maitai. I le suinga o tūla whono. Le na whana tinati o na sui wa atoe ave se haile a ia te tauna sa i lalo tūla whono na pasi e lalo whainga malo le leipa. E mau wa ia tutongi tai tutusa i matutongi tangata uma. A mesia le tūvule e maulalo tutongi na tangata i maulalo tutongi. Ia mali tūpau ta maitai. Na watua whata i ta inga se ngā tongi ana i tangata i le Early Child Care Centre. Ai me se la tau ia le aonga amata. Mea nai tō te leitau tangata Samoa Pasifika. Ua le tō ia aonga amata. Ai o le Early Child, le Kindergarten Association. Ia maisi fo Early Child Care Centres. Wai e maulunga la tō tongi. Ia atono vaenga la na lea la na tau mwhalitu la fono ia wha atusa le tongi o tangata Ia le o sui en malo fa mai. Ia atau wai fo le tala le na fai o le tele o isi tupe na sefe mai na pe vadu e pi sulu pilona le Tausaga. Ina o sui tu la fono na. Ia o tu inga suinga la na la ia. Ia o le me fo la e tau fo in tato va ia wai e stemi to fata no atilia. Le a fionga ia pesta ia Barbara Edmonds. E de ngata i mana i o whaingo tongi. A professor wale tupe. Ia o lea wai lol whainga malo le national na tipi ia fo ia la fonga tangata. Ia ai toi wha fo isi tō pei tangata ia o le au le i whale. Pe o suinga na whai la tō ia te lea nei tupe na rei. Ia atono isi na vaenga vavai tō fo ia ne malo. Ia mesi o Barbara o ia le whai maso o upo tūlanga tau le tamao a inga tupe. Ia te i teimi taltano i lumonai. Ia te iloe i olo le Vaiaso tōnua le lata i le whainga pālota po le masina na o ina le la fola ia le la tova ai la tō polisi le whātou penga o la tō polisi la tu ina mai a fo a wafo le whainga o le o teimi o aile i o le whainga pālota i o vainga lana e toi whakmamla matiti se vringa i se vainga na e whafonga e te fia whasiri o teimi nei a i se teimi tata noa tiri e o le mani o vainga na tā o masanga o nei pe le tā ua ia le vainga le ua ave se melis full tol piliona tā na le tā ua ia o lai e tongia ia tamai ta ia a me se lava le na mai e le fionga ia pesta ia fata ita ingala pe o nanga ia tau se tanga tamatu na i tau soifo te le o tanga ta Pasifika me se wana i tamai ta Pasifika nga lua i tono o nanga ne ia le pe ua fai na yo la to tongi ia ono tupele wa be ese mai i fa tupele si vaenga le malo mane e foi a fa fonga mai ni so tato fa fonga e ola tole wa fie i mane ai le o e posesio te il to a uni por vaenga e ma final so tai mai na fa ta no le fa mamla ma to si vaenga e so so ni foi i na ia si la fie o tato au fa fonga i to langa vaenga ia mo fu ai awai o leo te wawa e tu to te lea ia tangata e leo fia e le whainga malo le swing o le vaenga lea. E le si o la to whai pule matua lea nto si le lungo talafou le Vaiaso nei. O leo o sau wha le mai luna le fia le swinga lea. Mai o la e o tau mwhai la to e le la to vaenga leo tu whaatasi ina ia fina wa ia le mata upule e toi wha sao. Ia mo tangata ia leo sui o la tu tong. Ia tono e wha ani mai na le tu te leo o la ngona wa fia ona o le whaingo whai unga ia. Ia matau lia o malo ia laiva ai le whapalenia la tō talo tope le taimi Tausaga. Le lope o le Tausaga o sui fo le whati le la sau malato. Ia o whainga ana o whainga malo e suisu ia i taimi ia o le taimi ti ngai na isi tangata ai. Ale mea le o le ofifie tangata. Tele o le taimi na alua le tau wha pasi hanga o le vaenga lea. E ai o mai le taimi la whatulanga le paketi tau so o luni tope whapalengi.
te ia o whanati le whaingo le tūla whono pāsia le tei le aso e tasi. Tā hofi lo ma fo I ma wanoa ina tu e toi whaatūlanga I tutongi tangata ia. E tōs fulu e pe tōs fulu tolu mo meo o whea ngainga toi titi a le o whanga solo I siau sila tui. A toi tā whia mo le mwhai ona whaawau. Ona mo sui tūla whono. Ai sui fulu tūla whono e toi anga I tua e a whia mai ma de vainga I umo na whaatūlanga. Ion mena le o whiwhia le tō tele ia a se tātou ai po whea ngai pe e whinonga ia. Ia, malo. Ia, a tonu wale, saunua I se taine tui wha lau tele a tile vainga I lua tanoanga male. Ia, o tamai tai. A whaipule. Ia, o isim ta upu ia, o tele loa, sa pits fi saunua wale ma vai atu. Ia li swinga fulwhinga malo. Sa mana I alfa tanoanga a lea fionga I ala wano fo I le wha mangal vainga lea I le swinga o le. I le tūlanga la wei whainga malo I Samoa. Ia tono o peo stasina mtapu e mo I tātou tele tano tele iai ia le umana ia le whaamini longa fo I la wano le vai. Tasi ale mea moa wala tō I o lota whanu noa malo o lofa ia Samoa. Au mawhawhau masina oktopole na I Samoa ma lau vai ma le tata noa fo inisio tai o malo sa awai. Limas fulu ono ia tunu o le Commonwealth. Malo o whatasi o le Chokong o le Commonwealth Head of Government Meeting o le whauminga le Chokong. Ia nasa il tato le tio whasala lau mwene te le onisio vaenga le whono. E sau tau mai mua fo I lungo tato ata. O le maua lunga I o le vaai atunu u ia se sa iei ma le tupu o Peritania I o le Commonwealth ia King Charles. Ia o le teimu mua le walu atu e se awa se whono whape ia ana whai Samoa. O le maua lunga I o le vaai tangata ia Samoa le teimina mo ta ita ia mo toa I o ta o olo ta fo le lo ta fia mo ta tono to tele o mana ta to le mesa ia. Ia pangale o sawa I te ia o sui a to tato. Ia lo tato whafonga I le Vaiaso ni tato telefo. O le atu e whaile palo ta Samoa. Ia o tūla whono whoile I tauna whai tonu le iwas furu e aso e tonu masina. Mua whaile ia o loinga lae lara bawai ne ia o le tau mua whai tato telefo. E lai titi ai lunga ma le 5% o tangata lau o mana le stala. Ia e te tau o na le stala o ma tangata pe a whase pālota whapea. A wā loinga ale a tō le 20% pe 50% o tangata. Loinga la pālota ina le 5% tangata ia 2% afa le o le stala lunga tō le afa. Ia tonu o naisina vaenga o te iloa la wa te tō hele malo. Pe ala ngā te tau o na whaise pālota ai le I tō tele tangata o le stala. A tonu e me whaiene tō I whatu na ima tō I wha umila I titi atu le taimi I lo le iwas furu aso lea. Ia le na wha pe tō tōs furu aso e o tō I a mawal fits furu po le 20% tangata. Ia o te ilo o whainga wha pene e tawana a tōl se lau pasene o tangata fo I e mana I e tau ilo e tūlanga e tawana se nu mera me tau le threshold po se nu mera e amana I ai tau ona e anga wa ai le whaingo se pālota. Ia pe o le tūlanga na o tātou mon mawina fo le sa watu fo inisio vaenga I ana whapipi e tātou I saunoanga fo el palemia I matonu mautafono le aso le na watu iwo le talia le talo le tupe ia le talia lo pawana o le vaenga. Wa le whaina whaanga I oini ngā luenga le malo pe a le pāsia talo le tupe. Ia, o le vo ila pe o le tau mua to le whakifina unga pe tau le whaawau pe le minority government po le vaenga le taita I fo I Naomi Fiame. Ia pe tu I sesi parti po lala wasi whainga. Ia o mena I le mai loa tātou I le o mamrama tātou I le whaavai po a tōnua I whaavai lo tātia nei. Ia o tātou no tātou whanonga le te opo whia ngā I ele. Ia o le mea tāua. O le tangata le mwheni pālota. O e le stala pālota. A whai lawa e wanau pe whai le swinga ia po whia le tu. Ai ia o le mea taulia ia whai le pālota ia o mai whai pālota o laina. Pe o lai fia o ia o la sa whai la pālota. Pe. O te loa ana ma whai ona te tala le stala tui whafo.
Tai pe o le mele i New Zealand, ia matelo no fa e tau pulenga le i tātou. Ua matala me whai ana pālota mai le New Zealand lai Australia i pālota tātou nei, ia o Amerika i nei whaina pālota tātou nei Amerika po Britania. Ana mawhai fo lana le stala tangata i e sa nofo i fafo. Ia o whaingo fia le loko o sili maulunga limisu tolu pasene le ia ia. Ia, a fo. Ne vava i le, ia ai se vava i a tono la foi vai la tolu saunga le mu mo le tala whenga i la tova ai. Ia pe o le tūlanga na i eri le tele o sinu o lo o mawhai o na pālota tangata ele o no nofo tono nu a lo alala i fafo. Ia wala to tele ala i tau tu atu nu e ala i la to tupe wha moli. Ia tūlanga wha pena. Io te tonu ai o i Samoa ste mi mumu. Ia la e tau wa i whaila tō saunga le mōl whaonganga le teknolosi. O alo masalo mi o isi te mi e se ale e pālota tua o tulunga e o tō o mi milo a sisi. Whainga le AI. Au malo se ale AI mai te mi nei. O whai tete i atanga te tamana te loi o statale ste mi muli le. Ile e vanga lon lua. Moni le. Ia o le pasene tului o tupe. O le OCR, le ana whaasisila i whalitup whale leo New Zealand, ia leo utoi whapau, ia tono fia la utongi mo kesi nei taimi pēa. Ai whanau noa le tele tupe lau vai tualu, lau le pasentu le mo mai. Mo ilan tulu. Lua tonu te si ma le 2% le a fo ina wo iai a, le pasene tulu i o le tupe ia whatulanga le whalitupe whale leo New Zealand, le Reserve Bank. Ia, Maria lato o le taimi mo le o e tu niso fale tupe. O halu ila la lato pasene tu lui o mo kesi. Ia o lato mautinoa ina e sui. Wa analo ne lalo te usau fol sanga lato la ilia. Ia o ngau lato o va mo lalo ala le i sui ngale fale tupe. Al tu langa la iai la o ma le le o mo lalo. Mai maua pe no lalo ai fiololo a. Ia a vale o tolu te si luolima. E manai o isi la o palasi la lo mo ke si le la lo limpa seni fa te si fitu lima elo e le si o le si fa te si ono iva ia o tu langa ye mo ina tola ye no tupe mai fal tupe ia me se fo ila to i fa tau fale ala le mo ke si ma ia na me le si fa te tainga a fa pe lima se la wa fe tala lo mo ke si o tala ai foi mo le lusu lima tausanga tu sa na la a se feresi pe faiti tia lau to pe tutongi tolu se lau tala ile Tausaga ia lo no winga ona wa la se ava pela e se futu Tausaga na to e to inga fenga le ia fatele le e futu Tausaga le to se lau ia mo to wa finala na se fe mo ia ile ia atono mo le si malanga ya luzamo pe o se usamo pe o nai vai na o fifia fa fifina o lai fifia la le malo o ale o vai atu o le e wa matana va vai fo ile fa le tupe so ani le tau so fo ngale a misia tau watina e nga pisinisi pe ia o nai alu ina la to wa ata mo fie le tupe no mai pisinisi atia e pisinisi ia e va fo ia no mai tupe ma fa nga yuri nga luenga fa te tai a Mariela le va ia tu i te tono o fal tupe o le Reserve Bank e le committee tau o le MPC o le Monetary Policy Committee o la tola na e le vona fa vai le committee le e fai le la to parota pe a wai fa tasi i to inga swinga ia pele o le la mo mai le parota le na fai e le i to tasi na to ese e le a wai le swinga le ala mo meltala mo le taimi talun fa vai mel committee le al faltupe o le olona lua ile ona le a wai fa tasi sui ile le la fa tu na mai pe sa palasi ila lo le a sene tu lo o tu pe le e me silio va tu e tangata la le fi no na tu ai taun fa tele tangata la na e fi o mai tangata le la to tu pe la invisi ma voi la mo lunga al percent tu e wa sauro la lo ia mo kesima ia sa wa foi la lo mal pesene tu lo youtube ia ai on sa i on ai se fia ina mo ia la te lo ana mo tu monele ia o sa la lo pesene tu lo youtube ia ai halu lunga le tau le pata fiu lai
O tatala no le vaso le ne te tau le pata le na watu e valtala e fia e pe fitala e fia tau le pata le te mi. Wa tala se full. O le la mai la pe po tu si lo la lo le no nga fa pe a o tu fa tau sa pata. O le mo me o le pata mai si to inga pe se margarina. Ia ona e fai mo fu fa le anga me fa pena. Ia na vo sa mo la to fa tu a fa tuanga. E se fia to mo le cholesterol mai si to nga senga se mo tato o le fat no ya o vai nga umana e ma fo e afa pe o tinga ina le tau o e le pata ai to ma ye mo ye si li vai si vai nga e tau mo fie to se te fe mo so fo ma lo ya afa pe le ye si li ya o le pata ya ona sa ya la to ngi le fai le tau le ya yo wa sanga e le tangata e tau mawhale pata wa peo le masi po le whalau. I e te wei pia mawhiwhia po le sisi, pia whai po le kapata. Pio le mawhiwhia po le sisi le tipi ngole. E pia mānei aru atu e. O talu aina mato whai po kala me so fo malolo. Ina mato wha whonga fo tala no. Ia o mato e tala no ma sisi. Ma whai ma mato fo research. E o atu ia pio ngā o ia le watato o le poloka i tato ala toto. Ia ala to neila le toto o le sa ngoi. Ia ona poloka o sil taimina le ma foi mo strokes mo me wha pena. Wa foi o le solonga le ia wala toto ia. Ia a tonu le la ua whala velave mai tupe ia taua. A tonu la ua mai malfi au. O lo toi wha taua. E se vei. O le maa li o lo fai taua atu le pepole na mai. E sau le avo le mau la vaenga le fata o Fonterra o le company in New Zealand le support ma lo sita in New Zealand. O fai le anga mai fata o anga me si ai manu pop mo susu ma pata me va pena. O le family tala la vaenga le ona o le tau le lalo langi le anu fata se tatu. Hapea ana le leile ma ro ai fata a woltu te fai le mena ano lo foi tangata le tunu ni. A oni te mi foi lo longa ma maftianga po ni afale la vela fa e ave e ma lo tu pe so ni la ya la tu pena la foi la fonga ya moni a le fa mai langa o le tau le o le pata o le a fa ta si fa fole o me tato e te tau o te tau tu e tau na se awala se ofisile ya papa se si matano a fa o pe o le mista tu pe a fa la me te fa il to nga te mile o le e oi le fo le tau so i fuanga tau ma fai e whaatūranga i a pāling tipi tutongi o tangata le tau fai a le wa i atu piriona le whaapopo e vo le si alulunga sutasi pasene le tupe whaapopo o mo meo tupe maua le au fai whaatoanga ia le tasi tesi ma le valu ia piriona tala o whapela ia le nei a pata e longa e ato se tesi o tasi pasene le ia tumi ana no foi tau whapa ua le pata New Zealand ia nao New Zealand. Ai whate dia tangata lai whafu. Sauli. Ia o rātua i eilea o ngai la lo le motu i saute. Na sa whaila so sa ili ngā tupe manto whepe o ngai tele ina whai sa ili ngā tupe i o mosuka lati o tamai te whātaua. Hepe o rātua o le pata o le poloka pata lai whai. Ai po se mātua nā aluwa ai si lunga se upe ngā o so ta inga lai whaasan lau ai si po se whale o loa le po le Westland Dairy Air le ta unga le. E pe tele o pata e whaatau atua i alo la tau whaonga wa pepe lai te tiasi tupe ma wala e mausin sosoan. E whaatau la le polo ka pata e whaatau la. I e whaatus sala le tau luina e ta ua o isi polo ka pata wo o futa la. A le lai whai mai e maua e la tau le ta la. Mai le whaatau la le whaatau atua le polo ka pata e tasi. Ia uma vua se fulu, wasila tau mara se fulu a whene ia lau whainga o polo ka pata ua mwhaina la tau whātau watu. Ia le whātau la no ina wa tere tangata o whātau mai nāu tau ngōwhie a. Ia lawa. E maari e tele mo le mawhawhaunga wha ngumio tūlanga tamau a inga. I tupe a tele le timan po le mana o mio se mta o. Ona alu le lunga le tau a. Lango to tele tena taman na o e le lava a. Ona alu le tau. Ai ale tau dia. Iona palasi le tau se whātau tangata a. No whapela ia. A tato whaila i tau pata i sinu se umato e siaki le tawa mo. O i sinu, like, a petania, maisi, ai whaile tau le pata le whatau ena. E maulano atu le tau le whatau ene.
Mena a mai tangata mai whafo New Zealand lana no fo isia tuni whafo ni e mai ofu le tau olo ni New Zealand. A olo i o lai whaatau le mela no mai po Peritania. E tau mo fia maolo. Ia, o mena e leo atu ele fo le leila o e paketi. E rea ia se e a whaina tele pe ale ai pata. O pata ia New Zealand tele na whaia i o so isanga tai o i Australia. E no po vaenga le Australia le te mutai so pata. Ole demand, vamo demand na roi. A mai o to o moni pata e o tu mata pata si tau mo fia i nei. Sale. Musanga se fai sina malolonga pupu ia na tui wha awa waile tanong whaftai. Ia le whaawau lava le tātou talanonga i pokalame o talala walunga o le Vaiaso. O le pata ne amasanga sa masani fo ina na tawa aie ia le pata fo ilea mana ia tamutai stainless of suya i mai male avoka. Ia watu fo ilea avoka wa alulu. Io, o le avoka i mo ia le avoka e le te le se cholesterol sangata mo wai. Ia ma pokalame malo scientist i vole le matala no e nai fa ia ele mo le cholesterol ele vole avoka e mo le pata. Ia matauria o le pata na tala mo masa no sama. Io e wo fascina o miu tele to fa tau se pata. Ma vo tauta. Vole vo tele to ai vo se pata. Ia. Tu sape ai vol fa la o si le na lo ai ole. Wa tapa tu le avoka o tauta ia sa oi si le ai fua. E ala na tamai o ta itale tu tonu ia. Ia. E le ia se so la tu se me tonu o ia le o ia di mane tu. Ia wa tu le ile pasene le walo i lunga tau o pata. I te tonu le Tausaga si tia le tau o le pata lava i New Zealand ono su 5%. A whapera o le pau o le pata lena i e sfulu ma sintalwai e tasi tala. E o tala onu 5. Onu su 5 na paseni o whapopole i le taune na e momo. Vai le tauta. O le te mawawau le tato apa masi wai fo is, tasi o mawhainga luenga e anga le leime mai tato apa masi fo i e na whainga luenga le atu api au. Whaina lo i puti e na maana i ala i e tele mai e. Ia malo. Ia o lea wa ai atu i le tele o suinga ia wa whai e le malo fo i apmasanga i le tūlanga o le tūlanga fono fo i lea ni usile pule i nai puna o a le atu nuu. Ia pero wa atu e whai e tele o suinga ia wa au mai fo i pen fulsia lea sona fi e le whainga malo.
Malea a vo I malea le va ia tu le vo ina mo tato telefoni so masina tu nai mai na fina vo ia fo I fanga malolo ia nei a o te mi fo ia tu fa ta wana vo tanga te palo to bola to e sui le vanga le ta o le RMA ia Poli Resource Management Act o le tula fono lea na amata o na fau e fanga malo o le leipa ia e pe fa le awale national langa tele na afia ini sio vai ngai lai fi la tu fa wa pe te pe fa to anga ma ia pe o le tau fai ngai fo fa fo na fai fo mo le so ani tu langa o fisu ia ingo le tau climate change ia na fai lola e la le tu la fo no mo le pui ngol tato vai tafe ia o la ele o me fai ina ia fai ti ia nga ruenga o le ia le fisu ingol taulo a fie ni la lang ia me fo tato ni New Zealand o fala vela vela va e o fa le tu nga ia ni sio la to mo te le sio va ngol tu la fono pe wa ia I va nga o fa tu wa ia o na fa nga yo fa nga solo ni sio antina ele tunu ia na fai lo fo sanga le national ia ni sio la to ia ni e sui le RMA por le Resource Management Act pe apale mai o le la utama fai na ye fi sui e nga fatino ile fai o le Tausaga nei ale sui nga ale wa mata na fa nga solo mai ni si o vai nga nei mai e fa mamla mati ma vava ai tolwa vai nga ye fa pitola to vai tauna sa idea fina nga lo le atunu ya ile fa se tano nga foi fa la hoteli tunu le o le parliament ia ma pasia fa no ngol fa nga malo ia pasia fa ngol ia te se mo Tausaga nei pela e tolu vai nga ia va ia to io o lai taula ia la to va ngolo a mai fo ia va to fina nga lo tangata va ile tu lango nga wenga te tele fo yo infrastructure ia la te tele a wala o fale me fa pena ia ma mole tong fa ia fo le la tia ia o development na tia e le tama o ai New Zealand ia o le primary sector mo nga wenga ye fa ye mo fa to anga me fa pena le fo ta vai la to o ani tu lango o le fo ye I me o lo ye le e te tonu o tu la fono ia o lo o pe pon tia ile a fo le anga I luma mo le nga solo mo le yo ni sio nga wenga nei ia mo le fresh water la ta to vai le tafe ma vai tu Lotu yo vai nga na le va la to ina ia vai le swinga e pela va nga ia o la va vai a wole pu le to tasi le malo a va tu mo pu le nga nu wa o fa se ingo vai la e se vai nga si tu malo o la me la pu le to le malo se tu la fono fa pe ia la to watina e fie vai e pe o vai nga na o fa la vivo a tu o fo I pu le nga nu e fa ia le me e to mai to tangi mai tanga tel malo e fa ia tu fa o fa te inga ma dia o me vole le tu o ile le treatment o vai le no ta to I Hawke's Bay le muswa e fa I tu le vai la o ila auto no le vai ia e lai fa I pui e tanga ta so I fu le vai nga na ia tu no to inga tu la fono na le vai ai mane o le vai ia tu I mane le fa I se sta to po kala me vai nga le I fa mal la mati ai tu no ma mo na to fu ta to tinu ai se taimi a fatala no lunga le tatu le tio I mai fo fina ngalo ia na fai fata si fo le stato pe pai ave pe io fina ngalo ia na mo mo le tatu a fa fonga sam ia si fonga la mo ia na la to lo le ia le fo ia le sa o tatu I a me ia si me si swinga ne a fiel to te lo tatu malo ia o mai I vaenga I o whaamnianga ia pe en whaamnianga mo me o credit cards ia po kalami pe o po au ngā mo tangata ia o le ia credit cards le tūlanga ia o pay rewards po whaanga ia vai ona nafi e po tala tua nafi na mo mai la email le airpoint cards e wole la le toi whaiele whainga paanga ngā le Kiwi Bank ia ma le airpoint yo langa o musu le Kiwi Bank le toi sana tu pe mawai e tu la fono ia o te sui mai malo o le fina unga le Consumer New Zealand mo taunga tā te le ia charges
po tu pe e tu tongi pe fa ngalo ka o le vaingala na uva vai to e le ki wi pentia e mai mariela to fa ta inga mai a fa pe fa ngalo ka te lusuli ma fe tu pe te fa lo la ka le ile tausanga ile a fo ile go tausanga ia e longa winga e tausi ko e pe fa pe na e o lai e te le tupele te o wai tono o le kate o le minato la to te lo istanga a me se tanga to lai lava tupe e fa ngale kate le masina o fa ngol masina to tongi uma e longa e le se pasene tulu e mo le pen wa foi lai uma le masina le si tupe tonu i le kate la tu se na fa ngai o le kate e fa yo fa tang ina uma lole la asomol bule masina tango me lo tupe la lo savings a mai pe a to ya au la fa mo le bank fa lango lango i tu pele ta la foi la tu fa ngol le masina na pisene lolo el pisene tu lu mo le la to pisene tu lu ya a vai nei la e ta fiele va ngale e la le to ye tu tong ye fa e lo no winga ngau la to ma le fa mai fa ya sine tango ta o le fa ngol ngal wenga le e la tu u fa ta le ticket man mala va le no vole le points charge le bank avele vaingale e fatulanga le bank ya ole tu pela na charge ma le bank charge ma ya ole fanga ya uma dan masina le se tu pe o ya ye le se tu pela fal tu ya mela na la wa matana withdraw ai mo for le situ manel fina le New Zealand consumer New Zealand o le awa amata mona fina wa ona o le tetele o charges o le taule fa ye si fa tu pe i to nga cards se le fa ye le la o lo la to nga u ia le wa amata so lu ye o le lo la pe la fa fena fa ai o le pole mo to le ye le ki la o le airports ia ava pe o nana mo fo sa u imedi o nana to ma le si va ngol pal kala fa o lo va ai po ani si me su ye le le avo le venga ngana no fai le foi fa te o fai ala to se la to fo ka pe yo meu supermarket lo fai ala to cards fo ia pe ese ia e fai ala ga lai fai venga nga ma fa le tupe ma te o ye fai le card na ta wa no o se fa le tupe ia ma le tu langa la ye ia ai o te fi ta la ka o le tele o lau tata, o le tele vo ina tata mai o le pasene watu. E tata fufua. A mea le malanga, a wha pete malanga i Samoa, la wa fautuanga. Fika pe file tu pete mana o mia le, po le lua Vaiaso po le masina. E na tala le, e whatasina tala i tua. E la titi ai wa e suli me tala pe alu fal tupe pe file tupe na i Vaia. Ia na titele a fa pe fa fa na ru masina yo fa fo ina na ave ese to tongi le yo na nga le stupe mo mi se si breakfast style e mana yal ma la vai vai ngana wai tele na ta tanga ta ye malanga i Samoa pe ale fa nga lau ka le tala tu mo fa pe ole ANC le lau tsunga tu pe tala tu el masini fa pe na Samoa tala yo a fa pe le fa na wan masini le Samoa mala ka le ia e fa fu na e se tu pe na tu la tonu na ia manel ai tiele no wa tu pe fa tasina mai ia ka bo mo masino fa la vela te wa po fe fa po na lo tu pe te o lo te va tu masini tu i fo ta se ia ta ia o ta wa masini yo le te va tu ia ta ia le tele o le au nga o ia tu lo fo i o le ia e fa po na la lo tu pe nai te o ia ai o le si vaenga masanga mana ia tele le tanoanga le na vai atu sa fai e le suile o le toni sila o Kayan Espena ma le tangata le na fai le su enga le o le AI le kuku ai mai se ale fesili le pe fa pe le tangata le o le an me tupu pe o ane se taimi wa o le tangata soifuele o le tangata pitusile na poto ile nei fo ila la o poto atu masi mane tele ya le interview na va ya toi ele te mi le fa pe poto toi ya ta mama ya sili atu la ta mali masini lo tanto
ia ele te min tatala no ele na vai to la tala ma tau li o ma fo fongo tanga te to te le tu fa ta si o na poto ele o masini le ai ato ta si o ia o la le to mai na ia o na te a vo manuia i na vo i fa munyanga le tu ia ai atu fa ta si lo ma fo fongo tanga te to fia o le masini le ia mo lo le tu langa le tan no ila o e una poto le masini tanga ia fa pero le sfisi la me o ia pe ate o poto tanga ten masini ia vai lo mo tali sta malo lo ngale to mo mis tanga ia o te lo e ia fo fuanga le vino fa ia e de ma fa ia le masini fa tino e de ma fa ia e masini fa na mo sistema o ma fo fongo ia le na o masini lo no winga anga tala ile ma fo fo masini le na ngata ina ile ini si ma fo fongo to o tulunga se longa vanga na ale polenga le ia i pe ava vai ma o fo le me onu tu ai te ine o poto masini lo tangata ia e tele ai si atone male vol fa tel no fa sam no ste mi lungo tato balalio e me ono o ia ma fianga tangata ava pe wa masini ne ye ole o to fisini mai masini si te mi a watu lungo o nisi fo yo open of so inga po la lo bank account ai self fisini po se robot e vai le auto fisini mai masini tangata po yo se robot al tangata no fa le robot mal masini o va pe ia le auto fa sa no mal masini to fa mal fisini pe ele vitawile to nga fisini al tangata le no fa le masini ne ona lumana ia te wa le si polenga tonu tanonga na o le weaponizing po le fa inga o mene le ata mai le i mo tawa ai te o sa valia tu lo mo wanga o le nda mai ko ni tingi masini va pe nei ma o le lo pola tu nga tala no ai ia ata tu o mea e lo pola le ia pe ona i bena pe va i ma o lumana i o la wa matana fa nga i tau o le anta to vai mo drones o masini popoto me na e o tamala na alwa to o malepe mai ala fa ina tulo wal fa ngo ia o tangata e manu tangata lon so i fu e tasi aleo ia na o masini fa tui fai ia te tato va ai po fea nga i la langi te le ali swinga na mai le tuole poto tangata fa nga le ai asese lo na faunga o le falo lave o le ana sa o I mafofongo I si te mina faunga ile ia esi ale me uto faunga yes o le si vaanga le tu vai atu e msanga ni pe pale te tala no ai pe o le poto masini pe le anga e mafai ona pe o le na sa no le tangata le mafai ana fai le tonga fiti fo ile mafai ona ele mfai tangata ona ona tape yo ale pena tau pe se I mai le palaka pe a vai se el palaka ile pe o vai nga mana le ta fa pertani o functionalities o me umana o le tangata malona mafo fo ngole na fa wona si le a te o tupu le mea o le mele tau nga yo ia o tangata le no foto e fa uma ia me mfai ana to e ava I mele na lo ni lo ke ti fo le a ro pola me tu la o mana fa o ma me pui e pa se fa le vela fa pena ia fa pena foi le la ta ta no la ta vale le bo amatani no mai o le se ta vale er volta vale ia na vo mana fa o ia a te o ele me le tu po la ia o me le tango o la o mana ia a tono fo ta to wati no le fo fanga le di ai ale lo immune system a tu so me na va ia ta to tino a tu po mo le me le tango e fo tu le tu na ia a tele lo va nga se va ta to PCC ni si fo nga tu I po vela tele me le ia to no na I me na ai si te lo e o mai va nga I bu le ia o lo awal poli ia o le tata no al vaengan ia mai se foi lan vai me o pe o masini po ia ta wal poto lava le fa te konolosi le tala no ai ia pe wa nga foi masini po ia tai lo o matua ia pe la o
vai fo ia nei se ni tangata la tunga o ile fale o le isi ala e na le o ma atonu ana nga fo i mata la tato i vai nga i mene e le se me tau fai lo se ai ngo le wela to camera te ia o le wa mata na va i tu langa fa pena e o so na o sia i lo foanga type officer e tu sia ma le fa o la papa this place is under surveillance camera surveillance tu se lo fa mai fa te o le e me pu ate nei ia o le leona e na fa te lo le ngoi le ia lu tonu wanga na tanga ta wala to mana o ama wa ye le si mo ye ai pe va nga na ta fu ta to va ye to o ta to nei o le ta to la a te o sa si tonu o le pa o ye le leo sai lini e adu la to tanga ngoi pe sa o i de e o fa la o le tulanga na e mo i anu la to tanga te la le se me ngoi pe fa le nga ai le lo po ile ne sa ya le camera ya to mo le ya tangata o le se ngana ya malo o le el chipo ka sa e mana i foi vai ngale a tono le sa fa tano tu tano tu tato kala mele atul jaya pe mana i foi toi fa na tu vai ngata o ya msang ya vai ngale i foi ngo tu la fono foi le consumer me se finance la site i mo me tau tu pe e tau on fa mamla mai company tangati o tu tile ona tangata fa tau ta vale tu sala no tu pe mai company le e fa tu pe le ta vale e pe ta ile o so ni si fo in fight you e mo wa tele yo va ngol tu la fono ele i o le Consumer Finance Act ele i family ina la to ye le la o fa to no ina to ngi to se la fast food wa fe tala ono o le solio va ngol tu la fono ele de family ina la to ole ele vano sa o tato le tio ai e lua falta vale na fa la o tato ia na to le ile falta vale na mo ina umalo o failo le o la le to fa la ale al chipola na watu fo sa ese tasi fo yo o walo Samoa sanga due ia na fa yelo fo la ta fo la nga wen awa o la matanga mai e de ia lu tele lo ma fo me company ta vale ai misi ala fa no longo le wala na fa sala la o ta to fa o fa sala la fa ta va a fa sala la ni va pelo le maltala ia onel ta to fa ta vale na fa ta o sa ta va o va pelo ma fo tu sale o fa onel fa ta vale na se i prep de la fa ia la fa ngala o di ia fa fa le o fa yo o le to italiana lo se fa le italiana lo ta to se company ta vale e mo tu ia alfa la vena e mati tipa i mutato tangata. E le umiala na whaia le si whatisiranga le si whaltawale ai vidia tu lo le si ungali ina ma watu matala noa. Wa utoe apel tawale le kampani le na whaia o tato whaltawale le la a o whataus. Ia na umai na mo lo utoe whatisala lo o kampani na ma taha whielo ina. O le tūlanga na e tawa na whaia lo whawhoi o la tūle na tawa na o tangata. Ia tauna wawai po lava le lele tupe whawawai le ai le whapeo le latu lo tau mwhaile ia mo le tupe ia na toi ole toi whawamale ta vale ia te le me o te lele ngā wala ainga ia alela wa o le si le company le na i fulu mo le tio na vese ia le o mau mai ai wa la wa i te mina e le o sa o le whaingola tō ngā luenga ia le au toi mo tuli al tula fono mo ia mata i tū le lo po o ile stangata le whafunga mai manu i pe fa pe sa i se ta vale fa ta wai atonu mo to fai foi to atonu e pe e matamuli ni se fa so mo le foi o to tele o tato e le ma se si sana tu pe la tu pay cash sta vale e o ma fai le awala foi le mai ai tong ai mane o le fa so i lungo tato por kalame ai mi shani fa le tonu na ye e vai po la se si so soani ono mo tu se si o le tato au fa lungo e so soani lam tau ya le fo o le matonga luenga e mo lo se tala mate lo tau sa ide se fofo ya ona sa ili le mato na fa tala no fo le lungo tato por kala mistemi mungu o le nganga tato le tio e vai po a me a nga mo tato so fuanga nei ya tia e tato tono levo ya tunu tato mo wa ma lo lava ia lo score un tano sa ya
Tu sa ta longa ta yo. Tu sa ia sa le. O le te ma fo fo ava pe o se fele a o le la mo. Ta lu si ia. Fa ma lo le a o le mo na ia sa o longa le ono a. Sa o le ia. Ai o te lo. E ne fa ta mala fo le mo ia a ali sabe. E ta fo le ono te fa me alo fo ita to fa fi tau I pe ai tu sa. Ia tal si ia talong tai au. Ia ai fa tai te la venga msa mo po kala me nei tai au. Ia le mamalo la fa fonga ia o le tato po kala me na tala la walunga o le Vaiaso. Ia man vi fo fa ngol Vaiaso wa le Vaiaso I umi o le smalo lo le song fu. Ia le sfana o King Charles. Ia le tupu o sa lesa. Ia ai mau ai man tato smalo lo. Ia man vi fo mas sfana o la to la fa man vi fa ta si male. Ia. Ia me se fo ile sisinga fu o po le tuto tasi so tato malo Samoa man ia tele lava ia tapenanga po o vaenga o mono fa tino ina ai mai se fo ni Vaiaso ngana Samoa fa so fo ia mon nei time. Ia fa so fo. Olo
taunu o le au moena. O i tano whae, ua sala le whawina o le wha. Ua whasia wa maliu, e le iso o le wha. Ua pisi o le toto, o le ali o tama whainga. Le pisi o le tolo tolo, o lo o iai whasi tō uta. Le tolo tolo lo o iai, le maota le manuela.
fonga o le laumua. Wa se fulu iwa minuti o te nei le se fulu maletasi le tautua wha o pea le se fonga la mua Wellington i lunga o le nei ala le o le tasi ono te si maletasi wha mo. Toi whaatalofa ma toi whaafelo e atu le tātou o te nuu nei teimo le tai au. Le tai au nei o le aso ngafua ia i mātou i New Zealand nei. O le aso lua o le masino yuni, lua afe lua se fulu mali lima. Ia ma o le aso fo i lea le toi pose lilo le tātou o te nuu. Ia o lo whaamna tunai le tutu atasi o le tātou ma lo Samoa. Ia mai se ai, ia o le aso whaapitoa fo i mani nei vai aso whaapitoa. Ia mo i mātou i New Zealand nei, ia o ala fo i le whaatawa ina o le tātou ngangana Samoa i to tonu o New Zealand nei. Ia toi whaatalo whaatu, ma toi whaafero i atu, ia i le tātou o tunu o le nei teimo le tai au, i tonu a inga, tonu ngā luenga, ia mai tonu fo i o lātou o malo lo mai le nei teimi, ia ai eila fo i nisi o le tātou o tunu, ia o lo whaua pia ngā luenga le nei aso, whaamalo atu ia te ole nao lo e ngalue, ia mai se fo i lātou o lo o e tā whawhao, ia ma a inga, ma whanau, whera wase whaenga o le nei fo i atunu o New Zealand o lo anga iai tā whaunga le nei tai au le tātou atunu, whaamana tuinai fo i, ia le nei aso malo lo, ia o le aso whanau le tupo, Peritania, e pei ona lausi le fia. Ia ai to atele o tātou tangata mo tātou ainga, ia o lo o e tā whawhao, ma whaonga le nei aso, ia whapea fo i o nai angai ma tā whanga, ia o vai tā ele, ia o le sami, ia tautua nā, whaamua pere saunga le mū, ia meise lawanai whanau, ia ono tā fo i to hea ea onga, ia to e fo i mga luenga, ia ai whaonga le nei aso malolo, ia whapea fo i o e maasani lava o la e whaitio ele lava lau moe, ia usua i ngā luenga, o le aso au le moe, le aso nei, matua furi e whai le moe, ma ia lava le malolonga, ia ona to e usua i fo i le tai au, le aso a tai au, ia i ngā luenga fo i, ia mai se fo i o ngā nei whanau, ia o le teimi au le matua furi e whai le moe la tau, ma ia lava le malolonga, ia whapea fo i o nai, tā pena fo i ma nā fo ua, wai matawhanga, ia o paka, ia o wai lama, whea lava se whaenga, o nai wha o ngā ieni nei aso malolo, ia so se mea lawa tātou te whaia, e te tau lau fo i o na wha mua le tātou saonga nei mū, ia i whea whengasa loa i fo i lunga o wala, ia o le mai tau atu ia o ngā o lau fo i, o le pisi fo i lunga o wala nei taimi, i lona winga, lai to atele la tau lai o lo o malolo i tonu a inga nei taimi, ia ma wha ngā solo i fua fuanga, o ala vau fuanga nai o lo whanga solo ni taimi, o oe masia ua inga, ea, wha mua pēr le tātou saonga ni mua, e mo ila fo i pia wha whaingo fie, ma wha mata whaingo fie, ia fuanga i tonu a inga, ia ai ila fo i vaenga e sasi ai, ia ma a fia ai, ia le soifua, mea nana, la wha mnatu atu le tātou atu no, ia tautua nā le saonga ni mua, ia, o le ua lua se fululua minute, ua te enele tu la se fumaratasi, o te masani fo i neo wha fia fianga se filoi, moni atu, ia wā fwoi whaafonga mai, ma le mai mo mai o le tātou atunu, i lungo o tātou penga te whailangi. Ia, mai se isi o tātou atunu i Samoa, nā tō fwoi o loo, whaongāle nei aso, ia i whaamna tuina, o le tūtu atasi o le tātou mālo Samoa, i nei fwoi, ia so e pei o na, ia i fwoi le amatanga maina o le tātou tautua mai le waweao na li la, ia i le tuina mai, ia o le sisi ngā fua, ia ma Sauniga, ia wā le whaamna tuina o le tātou mālo tūtu atasi o Samoa, ia wapea fwoi New Zealand nei, mai tō te fo inisi o pito nuu, o le nei fo i atu nuu o New Zealand, ia le tele la fo ia o pito nuu, ia mai se fo ia i nei Wellington, ia pei o na iei le whainga Lotu ni pō na pō, ia i Wainui, ia i le kalesia le sungato ina, malaki moi ava, ia le sawhatau ni nari Sauniga Lotu ni pō na pō, ma le fo le maafitanga, ia nei fo i le tele na i sunga ia ona le tua, ma whawhengainga, ia o whailaunga le tala lei, ia sa uai, ia o mātango fie la foi, ia le whamoe le pōne pō, ia ale nei foi tu mālo Wellington, ia meisi ai, ia o le matua usoli, a whamasanga, whamatala toiloa, tole afoa, ia sa whai masui o le tātou mālo, ia, mo le foi, ia whamanianga, ia le ngata i le ngana Samoa i New Zealand nei, ia meisi foi, ia le tuto atasi o le tātou malo Samoa, ia whape foi, ia le pa ia le au whainga luenga, ai kom sina ma walunga o Samoa Wellington, ia sa awai uma foi, ia
nei whaletua, ia o nei tausi, ia o sunga ia li whainga ruenga, sa awai uma, ia le ofisa o le komisina o Samoa, ia il wha moe moe le po, ia ma le to te leo, nei au na le tua, ia ma o lātou whaletua, ia ma le loa le tunu, ta ma nei tina ma te tua, ia mei se foi o au talavou, ia le au talavou sa iai, ia ua mātango fie lau foi le po, ana po, ia i le Sauniga Lotu a Wellington e lava ia le whanmatuina o le tutuatasi o Samoa, ia ma le nei Vaiaso le ngana Samoa, tele nei tātou paanga sa mafuta e fo i ma whelo ia i le po, ia mo le teimi mua, ia whatalo whatu, whapele sa tātou lulu lima na po, Mose lava nei tina ia o le iloa po whea o mino ia le po, ia toso atu lo lima le sipito, ia ua mana ia la fo i le mafutanga le po, ia mai se ai tua le mele sa tu fai ia mo le puti ka se la fonga fia le au tala voma mai la to uma sa ia le vaenga ia wa se mo ni ale upo le tunu fo ile o so ta fia ai tulo pe ata va ai pe ata lu se me ta te anu ia la fonga fia tangata ia wanga le te ingo na istina na o fia fatu ia fe loa i ma fatalofa ma tali ma mafuta fo le pona po ia wa mana ia la fo ile taimina tu o le Sauniga Lotu ia mare o ila va sa ia le pona po ia ma lo lava le fa ma lo sia tu le Sauniga Lotu le pona po i lava na ma lunga le monga o wa inu mata ia ele i fo ia ia le tapo i le Hurricanes sa wai uma e fo inisi na ia tu mai le pitonu ni po rua ia o Wellington e fo ina mai inisi ia ma isi vaenga o Wellington ia sa mafuta le pona po Sauniga Lotu ia o mana ia pu ai o kase mana ia ma le foi pese la mana ia tele ia vi inga o le tua i Sauniga Lotu mo tatu Sauniga Lotu le pona po ia o mana ia la fu tatu maftanga to e mana ia ma le tau oka ia pa malo ia tatu paanga ia na matu fatalofa na po ia wangalo e te ingo na tina ia na fu le o mana ia tanoa po sai fu ta mana matu tanoa ia ai o te le lava ia na tina o paanga na tina matu tuo ia mo le lo le tunu ia o le utalavu mana ia tele le foi va inga na tava ia po sole e to tele foi le utalavu sa ia na po tatu Sauniga Lotu. Luas fulona minuto te nei le tula se fortasi le si fonga la Wellington e fatalo vatu ia nova ai ono malova tele lava ia le mafuta mai ia le sunga ia Kevin Swaka manuia lava ia le Vaiaso Kevin o ngalue Kevin ponai te puni le ia le ngalwenga ia sunga setu mwava o so le sian mele ia pali sina malo fatai Aaron Sila tele lava le mafuta mai ia le tautua ne si fonga la mua le la fa solo tu fa fianga tars fulua ia na fa fonga fo ile tatu telefon o le Vaiaso ta pena le fionga ia la wano ati lawa ia emnatu o lo so longa manuia fo fuanga le tai ao al tatu tinu ia ma fai ma ni le so malo lo a fa vesi i to le veani se ia o le la afalaso yo
Le fai wala ni mai le sunga taulanga tangaloa ina ua toi lua se fulfitu minuti ona tā leo le tu lai se fulma lua whawhia fianga se wifiloi moni atu whanga i fole tātu o tinu ia i le nei aso malo lo i ni usila nei ia mai se ai o le whamna tuina o le tuto tasi o le malo Samoa i le nei aso i Samoa ia marenga ngana Samoa lo whatawina nei Vaiaso i totonu o ni usila nei ia ai ua manatu ia o le la fa o pe fa fia fianga ve pese a tala mal tatou leina a fia vala au mai ia o ani va enga fo ile ia po le fo ile tausanga lo tausanga muli lava na esa vali ele sisinga fu a Samoa taimi o ia onga le tausanga na ngata ila usa vali ia ile sisinga fu i se sisinga fu a Samoa tausanga vai ia lo e manatua le taimi nei ua pe ona fa ilo atu ona le la mata nonga mtufu wa le fa metufu pe ia o le lua o le tasi iva ono oi po le lua fe luon o le ai wala matua te tufu le taimi na o le tausanga tasi iva lima le te ilo na ngata ila usavali ile sisinga fu a Samoa ia ai le la tala tatu le na ai fia vala au mai ia mana fo evala au mi tatu tal no ma tatu ma vatu fa fianga se filoi ia tatu tal no i Samoa tasi iva valu tasi Kevin Chuaka o ia mai vai la mana ia ia e fia fa ilo mai fo i por alta usanga na ngata i lau savali ia onga i Samoa ia po so savali la fo ia mi se onga wa o taimi tatu wa o le mari e na vai taimi ia ai talone velena ala mai tolu valu lima lu ofa tasi fa foto Wellington o mile ofa tolu valu lima lu ofa tasi e te vala uma ia e fia fa so fo ile nei Vaiaso lo fa tau ngoi nai le ngana sa moi tono ni usila nei ia o le manu lau tile na ia malu lau sa fo lau i langi ma pole afu ilu fa ungai no na vaenga tatu tal no ai i wale wa amata fa maluina le fa tau ina ngana sa moa i te tono ni usila nei Vaiaso atoa ia mo le tatou sisinga fo i Samoa ia mana ia fo i wao nei le ato ia le tolu nei le whamna tui nai le ono se fulma le tolu tausanga o le tatou malo tutu asi o ani vaenga e mali e ai aso e savali ia pesa e moe le maketi aso la le tamalo le tonu le sa fatau tamu vaenga umana tatou tal noa ia tatou tue mana tua i Samoa ia so lao sisinga fo o toi luas fun mo fa minuto na tale le tulas mo tasi ya la wat pe fa fianga so filoi a war fa fonga mai tatu o tinu ya mai tango fa soa tu fa tu tatu Facebook ya e te mai mo ya mai se fo yo le tatu YouTube na ya e mane fo ya tango subscribe pe fa pe tele subscribe le tatu YouTube ale si fonga la mo te ma tate mo ya la ai loi mata
le lau mua. Wa te sfulu fi tu minuta na tale o le tu la sfulu malua fa fianga se filoi ya le tautu ala wala le si fonga la mo Wellington le nga te lungo tato frequency le tasi ono te si mo tasi fa mo e fa before le tato na ngai lungo tato penga te fai langi ya fa malua tu tato wala au le na tau fai mai o tango tu ya ai pe ya na e na wala au ni se si lo telefoni tu le telefoni ya wal mele tu le mele tu pu pe fa pe fo ile ai e fa sa mal telefoni ya me la le mo me fo ile le ole le tina ya ma le tanga tel telefoni ya le ala italia tu telefoni ya lo fa mai wala o le i tu le telefoni ya me na tu ya ai tu wala mai pe fi wala mai ya ole sunga ya IDK ya olunga le YouTube le mafuta mai ai ya na ngatala na savali le tausanga tasiva valulima ile onga Wesley College ina ile vaula mana ia tele so tasiva valulima ya na mai na mana ya o iso le talo fai si o so Raeli te o mu o mai o le iso ya le tai mi o le le fu ital telefo alo fatele sa le fato a to ya sauri so na wa ya wa matutua ne amata ngalo ngalo tau sanga na ngata le savali sa tau sanga tasi iva ono ile tasi iva lima tasi iva ono le na ngata ile matu savali ya si singa fu ya sola na ngata ile savali o te iro si usa Raeli ya na savali vali mai ya si singa fu ya i luma mai ya a una ngata ile savali tasi iva ono ela unga le marine ina ia taimi o le fai o i fale olo le onga sa le se sa vai mo tamiti ese le mo tangata ese so ngama i tau mana tua ia vaenga ma vaenga so fuanga ia le la sa o le fa mana tu mai se Raeli te o mu ia singa Raeli sai le va na fanua sa ia na lo vatu Raeli uso moni fo inga renga fo fo o me se wainga ya talo fo fo ya il faletua ya sina le sa ato lupe malo fa after tele lava le mafta mai ya ai le fia vala mai ma na ya fa nga mai lungo le tato Facebook ya ete ta o mai pole hale tausanga na ngata i lau savali i Samoa ya pe te vala mai foi ya pe yo tato vala au yan tau fai mai ala o miss ia pole hale tausanga ia nanga taila usavali tolu valu lima lua fatasi ia pole fatawina fo ia tatou ngana Samoa ile nei Vaiaso i totonu ni usila nei ai fi fasoa mai le tatou manu lautire na ole ia malu lau sa fo lau i langi ma pole a fo isa oe faaniliwina ia po so oe fe fina ngaro ia wai to fualta ngata malana ia faaniliwina ole vaenga o le tatou manu lautire nei tausanga ya le o to se fulu tolo minute ona tale o le tula se fulu manilua fa o fa fia fiango pese ya le la fai fo ya no fai ma fa su filo ya to tatou fa fia fianga ya e fa tawi nai fo ya le tatou tuto tasi i le ono se fulu tausanga o le ma ono se fulu ma le tolu tausanga o le malo tuto tasi o Samoa ina o to se fulu tolo minute tale tula se fulu manilua el tasi ne fa fia fianga ya po le fioanga ia poli tu malo le fanga ia tausanga o mai ne te vai atu pe ia o le sisinga fua o le tausanga tasi iva fitu ia le la ia e le pese ato ia na o sina vaenga o pese le pese le ia li mfai pule ia o le tu malo ia o le fanga pole fionga fo ia le fanga
Sifung mani le sunga ya fai ya kopo talo ya mavivinga le fianga o ulu tongia. Ai fai mai ya le sunga ya fai. Ya o le saonga o le ingoa o le ulu tau tongia. Ya pole ulu tau tongia. Ya le ulu tatu walau. Talo walau. Ya le uto ya walau lea. Ya le mea le tup. Tau ona wha anoi mua whatoa te telefoni. Le uto ya la tatu walau lea. Ya ai to tau whai mai. Ya pole al vaenga na te fia whasoa iai. Le ngata le tatu manu lautia le Tausaga. Ya a o to mana tu fo Samoa ya so la o tatu wa o Samoa mwhai ngā luenga pole a le Tausaga. Lo Tausaga muli lava na e sa vali ai i le whaelenga ino le tuto o tasi o Samoa. Ya pe fo nisi o le tatu o tunu lea e tau whai mai. Ya mwhaelo mai lungo le tatu o Facebook e pe ona he fo le uso ya Kileni. Ya o le Tausaga muli lava sa iai i Samoa le sisi ngā fua pe sa vali ai pe sa siva ai. Ta si iwa valu fitu. Ya na siva ai le siva le latu o fio anga. Ya na umalo le siva fa sao mai lo le malaiva alele i fale olo ma sao i lo i New Zealand nei. Tausaga ta si iwa valu fitu. Malaya. Mana ia o li vaenga. Ya ole na le o te 5 minuti na tale o le tu lai. Se fulma lua tale se fulua. Ya ole fapoponga o tatu telefone leo te pena le fionga la wano ati lawa. Ya ma musika le uri pe atel se fulua. Tatu tele no atu ina fo ya fia vili mai vala mai. Ya pona fo te fa fonga mai ya wa fia vala au mai lava. Vala mai tilele no te vala mai tatu tele no am tatu fa so. Ya i tulanga sa ia i le tatu o tinu ia sara i Singapore pole al Tausaga nanga taileu savali ia pena lua masani mai fo i Singapore wa ia mo ina tala ia isi ungali i le o matua manuia i nei ia na masani mai me o Singapore ole tu malo se umu
Talo falava I nei vaenga o telefou le si ufonga o le lau mua I Wellington e. Langolango ina el whainga malo so whaatasi o loo iei nei e New Zealand. I le pol kalame tau le pui ngā le Palestine a Amerika o Donald Trump ua whaingo ina o le Golden Dome Missile Defense Project. O le pol kalame whaonga ina ai mea tau malolosi e ta whanai I lalo ni puru malolosi a tōma ni mea tau whaatonu tonu o rumo mao e ono lamati ai le saonga le mua Amerika ma isi atunu uma e fia awai I le polo kalame. O se vaenga tele o le polo kalame nei au fia I le fausia lea o se taita e au fia ai ni masini malolosi a to ai mani mea tau whaatonu tonu ai maisi ai foi mani laser beams o le wha moe e wha leanga inai ni puru malolosi mani mea tau whaatonu tonu e pei o ni mea tau niukilia e lama tia ai le saunga le mua le United States ma tunu o lātou te au whaatasi. O lātou o lo te te I le pol kalame e au fi ai le malo Lucia ma le malo Saina o lātou whaalia o le tu ainga o pol kalame whapea e tu lai mai ai ma se tau wanga tele I le wha upenga ina lea o le vani mo nimo. Peita ai o le o whaalia mai le minister le pui ngā le malo New Zealand ya Judith Collins I se whanotanga na awai o ia I Singapore. O se fuafuanga ma se pol kalame ua tāle whea ngai lea wha moe o le malo a Amerika. Sa wha mawhaina Collins o le pol kalame nei o se pol kalame patino I le puinga mai o se mea ua matua tāle whea ngai lava. Ta ua ho il te maita I Minsta. A whai le mana o tangata I pui le lātou saunga le mu o lo winga e le maumawina aini a lātou tupe I lea polo kalame. O whailo mai e whapea o se tasi o kompani ua ofo ma ua nofo sauni atu I le polo kalame le nei. O le kompani lea e whaingoina o le Rocket Lab lea sa whawaina I New Zealand nei a ua whaamautu nei I California. O le whaatawina tarui nei le Rocket Lab o le kompani e ngō o le Chiost I Arizona I le tau e whaase lau ono se 4 miliona tā la. O se vaenga lea o na fuafuanga ina ia whaingo fie o na fie I lātou I le ati nae o le pol kalame le nei o le Gold Dome a le malo a Amerika. E se lau valu se furu valu la whainga o tangata ua whaaya ina I whaaironga tau o loa o le malo New Zealand mo au nanga I matata mga luenga SS o a fia ai. O le lisi alo ia o whaaironga nei tau o loa o le malo New Zealand ua whaailo mai whaala waitele I le so le aso malo lo le nei o le aso whanau o le tupu po le King's Birthday I le nei Tausaga. E toa valu se fulu valu I te maitai o loa o fiai ai toa se lau ia le vasenga o li mai o matata loa a fiai e iai mea ta wata matusi ngā ata o fiso o ta inga tele wawawe a tō mawhaasa le launga whapea tina e o pisi nisi o awa onga ma sua suenga whaasa e nisi ai mai se o ngā luenga ma au nanga ru tele mo tangata uma whapea ngā luenga tau le soi fua maloloina ai whapea fo I mata alonga.
O nisi o tangata Pasifika, ua wha amanuia ina ia wha ilunga tau waloa, pe i ona mai tau atu iai, e o fi ai le fionga ia anae, Arthur anae, o ke sene ngalo, ma Annie Schoon, ai wha apea fo i matangata e tupunga mai i atunu o Asia. Ai ua mwhai ona silasila ma mai moa i le lisi a tole nei, o wha ilunga tau waloa, ale malo New Zealand, ilunga o fiso o ta inga tele vavave. O le fiafia le Sanafi le sa fa yai le pitanu o wainu o mata ia le Sauniga Lotu e whaangana tuai le onos fultoru tau sanga o le Lotu do tasi o Samoa ma te tala alo ia ai ma le Vaiaso le nei o le ngangana Samoa i Aotearoa New Zealand. O le maru o le whaka a sa i wainu o mata le sa fa taunu inai le Sauniga. O le whailau tusi o le maafutanga whaife auso whaatasi Wellington ia whauotea ane te rea sau, na sau noa e whaafeiloa ai le manu le tinu na whaatasi atu i ai. Na so lea ma le tau au ina o tanga vai le malo Samoa, ma le malo New Zealand, ma le langina o le vi o le fua o le saulo tonga o Samoa. O le teitei whono o le maafutanga so whaatasi le sunga il toi ina ia malaki moi awa, o le FK a sai o inu mata sa taita ia lea Sauniga. O le ofoi pese a le FK a sai o inui sa whengai ma le langina o vi inga o le Sauniga. Ai o le whengai inga le sunga ia tapua ina o fua inga sa wainaya sa folo ina le fionga le tua. O le whaife au ia wha pele teitu ave, wha pe mawaweli torowa sa o ina le tauranga. Ai o le launga na Saunia le sunga ia yoapo kome fono maitu a siata. O malofa alolongia sa tayuru lea i le komisina mawurungo sa moe lo mua le fionga ia afamsanga to le fua wha amtala upu lea na saunoa i le saunoanga wha apitoa o le fiafi sa wha iwina i le iputi ma sa ta penaina i le maafutanga o whaife au mai sa wha salawina tu sa o le nei Sauniga ana po e le siufonga o le lo mua i lunga ana fesota inga tele vavave. E onos fultolu la fa inga a inga ato mo tangata e maututongi fale o le malo ua whaamuta e le kainga ora ia whengainga sānu nofo ai ia fale ona o amionga le tāla whengai ma le whaatupu vesi i le tonu o le se furu masina ua tuana e tu nei. O lea whai unga e pei ona whai lo mai e le min stālango lango fale o le malo ia tama potaka na ia tauai o se tūlanga le lei lea ua maita wina, tālua na whaia lea fuafuanga i le kainga ora, po le whaarapo tonga e pū lea whale o le mālo. Sa wha mawhaina mai e le imin star. O le maua lea wanoa e nofo ai i se whale o le mālo, o se wha manu ianga, mai te tau ia la tau e wha o ngā ina nei whale, o na tausi le lei i ai, ma ia mio pū lea, ai maise i le vā matua oi maisi tangata e maututongi ai fale nei o le mālo. Whaalia mai fo e le minsta, e tu sa maleono se laupa sene na si iti ai la fo inga o me o lapata inga lo ia o tu inatu e le kai inga ora i tangata e maututongi ai fale ia o le mālo i le tono le tausanga whaale tupe na tua na i tu nei. Ai o le tausanga le nei lua o lua wha lua lima ua afe fase la wonus fultoru ia i tu a inga o lapata inga whapea ua tu ina atu i tangata o loo na noho i nei fale. Tō tele tangata sa awa i se solo te e whaasanga i suinga ua whaia le whainga mālo i le tūla whono e tau wha atusa ai le fua o te tongi i le vāo li i matama i tai. O la tau sa awa i le solo te e i le taimi o se tau mawhitanga o lau uli sa whaia le malai tu o le Addington Raceway na o la tau tau o veina ni lau pāpapa ni pepa ua tusi ai o la tau langona ai moise o ni fua ma sa i longa ona leo te tele i la tau ina ua taunu atu i lea no fuanga le tamaita i min star tupe ia Nicola Willis o le whaatasinga ta i tai o lau whai business le tu malo Canterbury le asa wala o inai le min star tupe mo sana saunoanga ta luona ia folosia i le parlemene le tala whaatau au tu le tupe le whainga malo le Vaiaso taluai. Whaali ai e se suisi ni o le so se ie te o tangata whainga luenga le malo le pisa a o le tamata ingo ia Sionian Barons
O swinga o whaia le malo i le tula whono me tau tutongi. O se whainga ua whaina ai te ngata whainga luenga umau le tunu o. Pe yuna si la fia, tolu la whainga o ni mata upu sa i luma le whaamsinonga e tu sai o tutongi le tutusa mai ua tau fia uma ia mata upu ta luna whaia le malo i swinga nei i le tula whono au tu. Mai o se tūlanga ua ilonga o nā whaina ai se vaenga tele o te ngata whainga luenga ai mai se ale i tūpao tina mata mā i tai wha mawhaina le pisa a o te ngata e o pito sili o nā whaina i swinga ua whaia i le tūla whono le nei o lātou ia e maua lalo le fua o lātou tutongi o loo maua i le taimi nei. Wha maunga mai le talo le tupe le malo o manino mai ai o swinga o whaia e le whainga malo i le tūla whono le nei le ana pāsia i tūlanga whaana tinati le tonu o le pālemene o le a whaasau mai a i se vai ngā tupe e tusa lea ma le lua tesi ma le fitu piliona tā lai le tausanga po le a whainga a toe se furu lua tesi ma le valu piliona tā la i le tonu o le isi wha tausanga o lumana i nei. O le maua le tua ngai mai se le sosaiete o tangata whainga luenga le malo o le mafu anga o le whaia le whainga malo o ia swinga ina ia maua ai se vai ngā tupe tele e tau whaapaleni ai le lātou tala au tua le tupe le ua pasia nei mo le lua o lua lima lua ono. Ua whailo mai ele means tau a wala o whela ua inga ia Chris Bishop e amata i les whareile a sau nei o na whaia whaatala noanga whala o i tele e winga i se fuafuanga e si iti ai i le se lau se 4 kilomita i le itu la le tapula o le sawa o ta'wale e o ai i le ala tele o le transmission gali. O mati o le lua afe luas fulua le ana ta tala aile nei awala tele i mātua le lo mua i Wellingtone e tusalo na tau ma le tasi tesi ma le lua 5 piliona ta la. Ai o le tausanga na te nei le ana si iti ai i le se lau se 4 kilomita i le tu la le tapula a sao ai ta vale e o i lunga o le awala tele o le Kapiti Expressway fa pe ai ma le Expressway mai peka anga i atu i Otaki. O le awala tele le transmission gali na fausia fo i tu langa tau le saonga le mu e pe o awala i e lua. Pe ta aisa le i au fia i le si tia i le se lau se 4 kilomita i le tu la ona sa iei nisi vaenga e le i uma i le taimi na ta tala i le ngā luenga. Whaalia mai la le minsta e amatatu les whareile o na maua la vano le tunu u e whaalia ai o la tau le ngona mamanatu e tusa o le fuafuanga pe si i le se lau se 4 kilomita le maurunga o le sao o ta'wale pe le ai i le awala tele le nei o le transmission kali. O le astonai le asa whaatautoi nai le teitai o le pātia le act i a David Seymour e tau aveina i a le tofinga o le sui pālemia o New Zealand. Ua sui tūlanga atu o ia i a wawasa manai o Winston Peters le teitai o le pātia le New Zealand First le asa i a tau aveina mai le tofinga talu o na tūla i mai le whainga malo so whaatasi o loo tū nei le foe. O se vaenga o le manienga mo le whainga malo so whaatasi i le vāo pāti nei i tōru e wheaua wa i ai le taitai o le New Zealand First ma le taitai o le Act i le tofi sui pālemia po le pālemia langolango mo le umi e taitasi ma le awha tausanga o le no inga o loo whaanga solo nei. O le ngai o inga mua la si moa i lona tofinga o le sui pālemia o lona langolango ina lea o le iminstaya Chris Bishop mai ni whai tionga ua whaia iai e mafua o na osana la fonga sa whaia i le Paul's Tofi i le taimi o le whaalinga o musika le Aotearoa Music Awards. O le whaiunga le Vaiaso, le sa whailo mai iai e le whainga malo so whaatasi i a le filifili ai o se ali na ave mua maampasa o New Zealand i te tonu o Japani whapelu sia matake e whai makomesina maua lunga fau i te tonu o le malo peretania tele. O ia lea o le lia soa ia Hamish Cooper o wha se fulu tausanga o ngalue ai i le matanga luenga o le vai whafo New Zealand. Mai o le masina o se tema le o le amatai o ngalue o ia i lona tu whinga fau i le ofisa o le malo New Zealand i le ai o lone tona. E pei ono sila fia na wanoa le tu whinga le nei
ina ua tuli le minister vai fafo ia wawasa mana ia Winston Peters ia le komesina mawulunga sa iai o field golf i le masina o mati. O lea whai unga Peters na mafua ona oni le fonga field golf sa whaia whai tiu ina i le pelestene Amerika o Donald Trump. E tō whātangata ua mali liu ma le tō se furu o isi ua manu nua ona oni whaalawelawe tau ta male i le tonu o aso mua e lua o le whai unga o le Vaiaso malo lole nei i le tonu o New Zealand. O le tai au le sana umai le ola o se tamai tai le whale mai ona oni manu anga mai le whalawelawe na ta wale island na ta wale i le awala lo papa i le Tuakau Bridge i Port Waikato i le Fiafulous Forele Toluai i ni nai tūlā tālua na whaamamalu i le taimi o le whai unga o le Vaiaso malo le nei. Whailo mai le leo e tolu istangata na manu ai i lea whaalawelawe. O lisi whaalawelawe i le Fiafulous Forele na maliwo i fo iseli i le tu malo o le Waipa i le tonu lava o le Waikato. Ai o le tele titi o le vailuanga o le Paulus Forele a malama le stonai na feto a yaini ta awale se lua i saute o le nue ngō kaua i le tu malo Northland, mai to tasi fo i le tangata na uma i le soi fua. O lona whao tangata na whano le soi fua, na la veala na ta awale i le pole stonai i le awale tele numela se furu ono i au ki lani. To wha istangata na manu nuai mai na ave i le whalamai mai i lea whaalawelawe e au fia i le tolua e manu nua ti ngā ina. O le tūlai ono i le tai ao le so lua tai ao, whaato a umai le vai taimi o le so malolo po le long weekend, lean a mata mai le Forele. O le taimi o le so malolo le nei, i le tausanga o mwai, to tolu i la tau na mali liwai, ona o whaalawelawe te tupu i lunga o le awala tele. I tālonga, I soka whaalewao māloa le tupāto mai tai na whaia ina le au soka New Zealand Football Ferns i le la ta'longa ma le aua Venezuela le sa whaia I se pānia I le tai au o le sa mai ua whailoma iai le li whaia onga ia Michael Main e ono whaamalo loe le ta alo I a nisi o le au ta alo po o lana au I lona lua o ta'longa o loo whaamoe moe iai o ai o le ta'longa pei ona iai le tai au le sa e tolu I skoa Venezuela ai tasi New Zealand. O le so lulu lalo na lua o ta'alonga whaalewao malo I le vao au lua mai o lo mana o le whaia ongo New Zealand ia o atu iai ua lava tā pena ia lana au. O le li o Michael Main e le 11 nei taru na filifili e le tofi whaia onga ulu mo le au soka a New Zealand a wata penanga mo le ipu ale lalulangi I le lua o fitu I le wasenga o tau maa tai. I ta'alonga nei tipolo na manu malo le Palsa Wellington nei le la ta'alonga ma le awa le steel le inwekakol I le san nafi ai o le ta'alonga e fitu se furu le Pals ai whali ma le steel. O le Vaiaso taruai na malo ai fo I le Pals I le awa le stars ai o le steel e tasi le ai na whaia ina I le la ta'alonga ma le mystics. Ua se atu I le aua le Warriors I le kapi liki I le tūlanga lua I le whaasalonga o aua le tamunisanga a le NRL ina ua malola tau I le ta'alonga na nafi I le vama le aua le Rapidos a South Sydney o ai o le ta'alonga I le malayo le Accor Stadium I Sydney tolu sifuruono le Warriors I le tolu sifuru le Rapidos o leisi ta'alonga le Warriors e toi malanga I fo I Australia e ta'aloai ma le Cronulla Sharks whaia leile stona ai asau nei. Ia le whae ngone nāle nei vāenga o telefou. Samoa.
Sika o mano longa ma tau mafutanga o leo au si fofonga o le launua. O lo se fulu fa minuta te anele se fulu malelua le tautua le se fonga la mua nei taimi o le au uli ia i Wellington nei ma na ia le sulu matango fia le lani taimi ftau le fo ima malo longa le Vaiaso ia ua fo i le whamanatuina ia o le aso soifua ia o le tupo Peritania ia o le malo loa ia ni usile nei ia a mesi foi ia o taunga o tala feunga foi ma le tuto tasi ma le whainonga ingo le tuto tasi o se tātou tunu o le Vaiaso i Samoa ia la le ringa le malolo i foi Samoa la tau ia ia no winga malolo Samoa le Singapore malolo atu tātou ia i le whamanatuina o le aso soifu o le tupu o Peritania ia manatu o loo whangasolo fo ia tāwhaonga ma malolonga ma mafutanga i le ngata i ainga e whapea fo ia kalesia i o autala vou ia o a onga sa ia e pei fo i ona ia i le reporti ma le whataringa a siri la eisi mona se montafa i le whamoe fo i ona la tau fo i autala vou ma le kalesia ia wala fo i whatawaina o le ngangana Samoa le nei Vaiaso i tono ni usila nei ma nei a lona winga i fo i le telefo ia kalesia o lo o whaatawaina ia whaangasolo fo i polo kalame o le nei fo i aso ia wala no winga o tae awa engana i to hea ea yoga onga ia o le a matai fo i ia polo kalame ia mafuafuanga ia le tele wa onga i tono Wellington ia ai meise fo i New Zealand a toa ia onga ia o lo tele ai te maiti Samoa ma te maiti Pasifika ia i le tau mate o le a tele a onga le a whaatawaina ma whangasolo fo i polo kalame ia o le whaatawaina o le ngangana Samoa o le nei Vaiaso i tono New Zealand nei ia ai whai a onga o lo o whangasolo ina ia ma fo ilele ma amataria ia polo kalame le whaatawaina o le ngangana Samoa ia whaamalo atu le tātou polo kalame ia onga malava ia le ngata amata mai lava ia onga fo ilele whaataitai ia se ia pa ia lo fo i lunga kolisi ma lunga ma universite ia ai le tau mate ia o le afatau o mai so se onga i tonu ni sila nei ia le Vaiaso nei o ngana Samoa
Ia fo inisi o tapenanga, inisi o aonga, ia pe fo i ona iai tamo fa Samoa, ia o polokalame fo i o tusi ngā tala, o tusi ngā solo, i o pese pesenga. Ia fo i le polokalame o umana whataati atu e le tātou tautua, o le nei fo i Vaiaso, ia maanga ia tula fo i le asfraile. Ia pe ona fongaina le whionga ni li pule, ia i le polokalame o tana la walunga le Vaiaso, i le asfraile ni tenei. Ia alela whangasolo pia tātou whaafianga musika se whiwhiloi, ia wala fo i le whianga i le tenu i malolonga mtau maftanga o le nei vaenga o le aso. Luas fulfita minute te nei le tu lais fulmane lua. Sana o te wi I le ba ai la yo folinga na o ita I a yo o mata o le fu mata mata na mai a so manofa no uona no nalele ele sumi Ua elena tia le mafuta na fia fia la ua mia solia Alfanai le ua lo se moni ola ufuma uai no luna Ole alofa Ui matai kata O alofa na Tapia palele oli Ele moni Onalele Ele sumia Ua ele natia Le mafuta La fia fia Laua mia solia Lofa mo oi de uma E nosa na o te wina Ileba ana iong folina La o ita Ini a no mata Oe le fua mata Mata la maya i sol walofa No uona No lalele Ele suia Ua elena tia Le mafuta La fia fia Laua mia solia No lalele Ele suia Ua elena tia Le mafuta La fia fia Laua mia solia No lalele Ele suia Ua elena tia Le mafuta La fia fia Laua mia solia No lalele Ele suia Ua elena tia Le mafuta La fia fia Laua mia solia No lalele Ele suia Ua elena tia
Sika o malo longa ma tau mafutanga o leo au li si fofonga o le laumua. January the 1st, 1962, and with the
Papivenga mai le whalatua ia si lia utai ia ma le pese ua moe nei panga lautia ina ua toi se fulwara minute o na talo lea o le tula tasi wha wata whawhia fianga ia manatu ia o loo solonga manuia ia fuafuanga le nei auli ia mai se fo i feo inga le tātua tunu whatalo fo i le inga awala i aveta avale o loo ngā lulue ai ma whaafonga mai le tasi o le tesi ma le tasi whamo ia e manatu ona ua amata ona whaingo fiu tau ngā luenga nia so ua ama o nanga o ngā ole awala le taimi ia nei ro le taimi le mase ona pisi ai ia tarsi ona e saunga le mu fo i le feo afio e fo ia wa fo ngā luenga i tawa lau pasese ia e na ona whamana tupe mo i nā tau fo i le tau fisili pe e ni whe malanga i ngā train ni aso nei ia le ai o le e le o feo hai ni train i nei ia ma au kilani fo ia nuinga tau ona pu e lau pasi pe e fia alu i tai ia pe vai foi se soro ai nga po sa o memori o i tai le mena te fiaru iai tai Wellington o te fa mo ia ino fo afie le o fo ini no fo afie tai mini nei o le so malo lo ia na famna tu pe vai nga ta una ia mo ina to lo tu ofisili pe o fo ini train pe le ai ia ai o le nei lava so ia ma le fo ile nei aso mo nei a auli ia ile fai nga luenga i fa folo mo ta malo lawa pe a whapea ua e malolo mai ni te minga luenga ia ua mia le vā o mo le ilo loa isi au whanau lalo e tau ona mo le vā o le aso ne o le mānei le tau mānei a fu le mālu e leo mālulu tere ia le mānei le mawhanawhana mai o le tau nei te mi o le auri Wellington ia ta ilo i si vāinga o Kilani o ni usila o Wellington lava i le te mini o ka se mātango fia o le susulo le la au le leile ne yaso ia ua peila fo i tangata Wellington le au le tele ia i le tulangaro ia i le tau ne yaso ia ai ma faifia ngā luenga o hafo i fuanga nei le taimi ia faifia pa pe foi nei te lu tala nom se sero ai nga mai Samoa ia na ua fo le ua wani tala na te fa longo i Samoa la wala ume vai nga Samoa o te pole i vai nga la ia Wai o le mele wa ia ni tala no anga le taimi nei. Ese ale mea tala no atu ai. Ese ale mea la tala no mai stangata. Ia te msalo fa sa o mai sisi. Ai me se ala tu langa le lo ia ni tatu tunu i Samoa. Ia tu langa u fayo malo. Ele taimi nei. Ia me se lo ta pena le fainga palot. Tatala no atu ese ale mea la tatala no atu ese ole. Ai fa mai tala o le aso langona o le aso manatu tu langa lolo ye fainga malo sa yo wa yo tiri te fieta no vai va pena wala nga tu poi fuolo ta ita ma le mo to no ilo ta ma fa ma fa le to no ilo taso ia i va nga na pe ava pe ona e mo sia tanga te foi ona e tu mata ia tu langa o lo ia le fainga malo sa mo te minei ia o stala ta mai lava ia o le ta pena ta tu tunu a wale fainga palota
ia sa ilia e foi se whainga malo ia e whaafuhina le sao Samoa ia ni lo pete wo atu le whaingon ni Tausaga ia ua mo statou palemia o ia statou whainga malo fou ia e taita ia le sao Samoa ia i langa i luma i Tausaga i luma ia ai mo i latou ai e nau ai foi le ia tūlana pāti wa lu te vai atu ali lungo foi le wa mai ma fa maonia mai foi ia wa lata i leo po ono ia whainga wha upu whai leo o tawa ia tui ai leo wa tu mai lungo o pinga te whailangi ia ole na ia pori tai mua le wa tele ia ni pāti wha apea ia e tātou tālia mana tua pēna tātou atinu i lau te talo ia i tūlangalo iai upu whai o mālo si o tātou atinu ia ai mo i lātou ia e nau i pālota leo mai tau atu ia whawhong mai fo i nu mawhi o anga i tātou poklame ia sila ni loa nau o toi o atu ia le ofisa o whainga pālota i tua i nu mawhi o anga mana ia leo ane fo i le stala ia na tāpena i fo i leo le tātou whainga pālota ia o atu le teimi le whainga pālota ia alawa e alu fia whailau e kisi ia pe whailau whaasau ia pole alava ia i lau sui tau wahal nao le a e whiri ia e te pālota ia le pālota le whainga mālo Samoa mana ia le stala ia ona anga wa ai fo ile te alu e te pālota ia le tātou whainga pālota lea la tāpena mai iai ia tātou tālia pole ale aso pole ale maasina ia wa heo mal teimin nei ele i maua lava se maasina ele i maua se aso ia o le whainga pālota Samoa ai o le i tū leo o mautinoa mai o lea o le ato e whai le whainga pālota a Samoa ia wa fo ia se whainga mālo e teita ia le tātou sa ia i leanga i luma nono winga tau ono o tia kiusimasi ni Tausaga ia mo i hei whainga mālo e whafuina le sao Samoa to e sifuru tonu minuta na tāne o le tuna tasi le sifonga lau mo i Wellingtone whawhia fianga ia e vai fo ni taimi ia whai o tari lau sua ni taimi ma futa mai le tātou poklame ia no fitele atu le tautua le sifonga lau mo ia te utou fo ia o lo talataloa mai ma whaasoa mai lunga tātou penga te whailangi whaftai tele la e se le tau le lei e whai o le tau au le lei a o le maa nei o tau whina ngalo ia o lo whaani mai lunga o le tātou Facebook mo le tātou YouTube ia po lau comments fo ile le tango tā mai lunga ia pe o nisi e whaamalo mai ni taimi aso malo lo fo i Australia ia sao ia talafatu sunga a testiva malo whaftai tele lava le maafta mai ia aore pamanatu la tātou tautua ia i lau soani fo i malau langolango tanga whaasoa le tātou Facebook ia te mata iai ia i tātou polkalame i le aso ma le aso malo whaftai tele lava ia le maafuta mai to e se fulu lo minuta e tāle tasi whaot whafia fianga o pese ia ai o wale whawesi le aso whapea fo ina e wa alu leo na inuti le taia o le whale la inga na te inuti ai to e watu ai mai le auli ia na e mana ia ai a uma lo le auli me ai o le auli ia tau fo ilo ana e tu lunga mai se vale le tau whale wa ele whapea inuti to e alu ma le auli to e alu ma le fiafi ia o se tu langa ua lele le tele na tu le se whanga la mua Wellingtone malo la mo le mafta mai
Musika o malo longa ma tau mawhitanga o leo au si fofonga o le laumua. Ya, Samoa ua mai ala tātou tautua inunga lea leo o le tasi ono tesi ma le tasi whamo, whaafetai te le lava, i le pa ia ma le malo le tātou atinu, i lātou lo mafuta mai, ma whaonga mai le tātou au nanga, ia i lunga o le tasi ono tesi ma le tasi whamo i le ngāte tono a inga, mai se fo i tono lo sā, ia lātou fo i fo inisi nai mafuta mai tono whale whai ngā luenga ni taimi, mo le atu whaafetai te le, lātou lo ngā lue, e ui lawa ino le aso malolo, ia e lawa nisi o le tātou atinu, ia o lo mafuta ma whaafonga mai tono ngā luenga, ia inisio ngā luenga whaafitai tere lava, ia le whaupea o le taria o le nita utua i tōno mota malawa. Ia misi whai ngā luenga ma tōno lau sā, whamalo lua te fwoi au asara fwoi se ngana le au nang, a le tautua le au whai ngā luenga, ia i nei aso, whamangaloso mātou whale tōno manuia fua whanga tō nei aso malo lo, alofa tere mo le tātou watinu, ia o le ala whaot whawhia whianga nei, ia tō inatu lea tātou tala mai Samoa, tala fau, sorry, e lein tala mai Samoa, o tala fau ala si fonga lau mua Wellingtone, whaafia fianga, ia, mai leo. Vivi inga o le fianga o Vaisala, wha mai atu ele tātou tautua i lunga le ala leo, wha manuia le atua, ia ele tātou atunu, wha soi fuia mo le nei taimi.